Hello, hello, ladies and gentlemen. Malish, cɛ jiö dee la good video ni kä pan. Duno a ba raar kɛ guam a tɔt. Ɛnɔ. Kä guam tɔt nan jiö yɛ dee bɛ raar. So mɛ tɛkɛ tha̱a̱ŋ gan nuɔ̱t la bitdɛ. Ɛnɔ. La bit kɛ näk kɛ ɣöö ɛn jɛn nɛy ti kɔn in guɛy kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn i̱ go̱rɛ ɣöö ba diɛn pi̱em. Ba guiy nɛ kɛn ba ta̱rɛ ba guiy kɛn. Min bɛ raar ɛ ta̱a̱ inan in la ɣöö tɛkɛ gar mi bɛ raar, cɛ rɔɔdɛ, cɛ rɔɔdɛ gɔr ɛ doctor. Mɛ cɛ rɔɔdɛ Emmanuel Sunday. I guarantee bɛ jɛn ɛ ja̱ŋ. Ɛnɔ. Kɔn i̱ yɔal kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ nɛy ti carɔ diɛn luek cɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ kilmä diɛn mɛ la larɛ kɛ ni wuni ni mɔ gaarɛ bɛ jiääk kɔn. Nä kɛɛrɛ ba liŋ di jɛn mɛ wa wee mat kɛ nyin yɛn ni kɔn in guɛy kɛ jɛ ni wä duɔ̱ɔ̱rä ca dee lar kɛ jɛ kɛn. Nä kɛn kärɔ diɛn ba päl kɛn. A ɣɔt ɔ bi ram mi dɔ̱ŋ mɛ la wu mɛ ci tekä community nuɔ̱ɔ̱rä. Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ cikɛ wee yɛ gaari nɔmɔ ba liŋ di. Wuni kä jɛn go̱rɛ wɛy inan di mɛ yi nuɔ̱ɔ̱ri mɛ yi kä jɛ la wu kɛ nɛy te tɔ peaceful human being dhɔr in cal kɛ Junub. Kɛnɛ itɛ la ɣöö ŋi̱i̱c yɛn kɛn tämɛ kɛ jiä. Mɛ yɛ kɔc lar mëëdan kä video rɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri wun mɛ wiaa ŋi̱i̱c kɛ jiä. Dhɔr in cɔal kɛ Junub. Bɛ wän ɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ. Lar yɛn a nuɔ̱ɔ̱ri, I know them. La bä gat nuɔ̱ɔ̱ri mɛ yɛ pi̱th rɛydiɛn ɛn gɔaa. Mɛ wi̱i̱ wun nuɔ̱ɔ̱ri mɛ wi̱c ɣöö ŋi̱i̱c kɛ jiä kä ciɛ guɔ̱n jiäni. My friend, bɛ lan ɛ yiɛn yɛn ɛ Kuoth duuni nan in. Kɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri la lueek rɔɔdɛ ni kä rɔadɛ. Ɛn ɛ kulɛ te tha̱a̱ŋ kɔn te la ɣöö juuc kɛɛl kɛ ja̱ŋɛ. Ɛ ɣöö ka̱n ɛ liŋä nɛ mɛ la̱r kɛ ja̱ŋɛ luɔr kɛ ni yɛ kɛn. Kä cɛ la̱r yɛ bä mëëdan cɛ jiö nɛy rëë kɔn i̱ juɔ̱c kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Mëë ca wä ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö ja̱ŋɛ luɔr kɛ ni jɛ kɛn. Kɛ 2013. Ɛn täämɛ yikɛ i̱ slow down ca wä no̱o̱n ɛ new people. Gua̱a̱th bɛ raar jɛn ɛn. Tɛkɛ analysis mä tɛkɛ gat mä ciɛ bä la̱r. Kɛ kui̱ wur mä cɔal kɛ Riek Machar. Mä go̱o̱r nɛ ni wä ba pa̱a̱r raar ɛ kɛn. Kä la jiö yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri Riek Machar inan. Thilɛ duer mɛ yɛ la̱r. Mëë ni gaan ma ni. Da̱ŋ bärɔw ni te kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn kɛ bä däk. Thilɛ duer mɛ yɛ la̱r raan. Ɛn gaat ti kɔn nɛ Nathir inan in koko case kɛn lidɛ duŋ Nathir. Ɛn gaat ti kɔn diaal thil ram mi ci cop kä Nathir ɛ kɛ. Mä dee kulɛ cɔl imɔ ram mi ji̱ raan nä. Thilɛ jɛ kɛn ɛ cop kä Nathir. Yan mi jiɛ wuni ram mi naan in bi li̱t. Ram mi naan in bi li̱t. Mi yɛ bä raar kɛ ben cal raar. Wuni gat gua̱a̱r cu ja luanɛ dan kɔrɛ. Bi li̱t a kär bi li̱t mi yɛ bä raar kɛ ben in ben cal raar. Wuni cu ja luanɛ dan kɔrɛ. Ɛnɔ. Gaat kɔn da̱ŋ bä däk diaal in, bä däk diɛn ɛ Riek Machar. Nathir kɛ wä thi̱n. Kä Nathir ɛ wä kɛ wä thi̱n cɛ lun ɛ wä ciɛ dhɔriɛn, ɛ gɔliɛn. Mi tɛkɛ mi a la̱t ɛ gan mani. Ci gan mani ci lɔcdiɛn cɛ kɛy. Kä mi ci lɔcdiɛn mi yɛ kɛy. Mi luni ɣöö ca nɛy ti kɔ̱ŋ ti kɔn in la ɣöö kuarɛ bä guic yɛ Kiir te kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ unified force mi wee kɛ. Nɛ mɛ, mɛ yɛrɛ diɛr mi yɔal kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci gaat kɔn i̱ yi wä kɛɛl kɛ gan mani kɔn. Guɛy jɛ, jɛn tɛ kɛɛl mɛ bi na dhɔl kɛ jɛ wurɛ. Dhɔl wur jäŋ kɛ jɛ. Ɛn ëëdan ëë gaat kɔn mëë yi wä rɛc kɛ nɛy tɛ la ɣöö cop kɛ nä 100. Mä te 170. Mä te dir mi yɔal kɛ 100. Mä te 100, mä te 70. Otherwise, let me miscalculate it. Ɛnɔ. Wiaa mä gɔ̱a̱rä jɛ kɛ wen mä yɛ pɛt up, cɛ pɛt up, no matter what. Ɛnɔ. I believe ɛ 100. Mä te 37. Mi luni 1000 mä te 37. Mëëdan ka gaat kɔn ka̱n ka allow ɛn ɣöö kɛn diaal bi wä rɛc. Bia kulɛ guic ɛn ɣöö kɔn wuni. Ha, wurɛ gat maar wurɛ ji̱ liɛpɛ wurɛ. Wurɛ tɛkɛ nɛy dee dualɛ kɔn. Let me beg you, a ji̱ tarä tet, wurɛ tɛkɛ nɛy te dualɛ kɔn. Kä community dan. Mi tɛk mi la liŋ i̱ cɔal jɛ gäwi. Community dan wuni bumɛ. Okay, ɛ 100, mi te 37. Mi te 1770 people. Cuɔ lo̱k ɛn nɛy dee kɔn ɛ wa bi wä rɛc. Ŋäcni jɛn ɣöö mëë lo̱k kɛn jɛ ɛn duɔl ɛn dan la. Ciɛ gueth. Nɛ kɔn mëë lo̱k kɛn ɣöö bi wä rɛc kɛn diaal ɛn dir mi yɔal ɣa̱a̱t dee ɛn ɛ puɔ̱ny duɔl min mɔn ɛ duɔl. In la ɣöö lä raan rɔɔdɛ cow. Ɛn in nɛnɛ mini Kiir mä la ɣöö mä yiɛn ni naath kä lä rɔɔdɛ cow gaarɛ. Wuni ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ wuni cu ja̱ wiɛɛdun jakä nɛy ri tɔ̱kɛn. Min la nɛnɛ jɛ mënɛ Kiir mä la ɣöö kum dhɔr mi cɔal kɛ Junub kä lä rɔɔdɛ cow. Ɛn in lä rɔɔdɛ cow ŋäc yiɛn lɔtdɛ. Wuni cɛ gaak kɛ naath. Cɛ gaak kɛ gaak nɛn ti naath. Cɛ gaak kɛ garam raan. Jɛn ci gaŋ ni jɛn kɛ nɛy rɛ puɔl puɔl. Kiir cɛ gaak kɛ nɛy te puɔl. Nuɔ̱ɔ̱r la lar ɛ jɛ kɛ lukɛdɛ la wee. Ɛ ca puɔl yɛ kɔt. Nä kɔt inan la yɔp gɛn ɛ ŋɔa ba yɔp nä ma in tap ni ba yɔp la lar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ puɔl yɛ kɔt. Wuni yu ja̱ bi tɛm bi kɔn kɔl. Ɛn mi ben raar kä cɛ lar yɛn ɣöö ca gua̱a̱m bär ca ibi naŋ. Gaat kɔn da̱ŋ bädäk, including Gat Macär. Ca jiön kɔn ëë cä a däpdan ëë canɛ la̱r, canɛ la̱r. Duundɛ ɣöö kɛn thil kɛ question. Kä kɔn thilɛ gat mi dɔ̱ŋ bä määl la ɣöö den ɛ guic la ɣöö te question kä gaat kɔn dee kɔn ëë ca a däpdiɛn ca la̱r kɛn. Dɛ ɛ duundɛ mɔ la̱r ɛn kinyɛ ji̱n. Ɛn gaat kɔn da̱ŋ bädäk cieŋ kä kɛ cop guäädan ëë ca a däp ca la̱r ɛ gaat kɔn. Mënɛ ɛn gaat kɔn ëë kɔn ëë ca a däp ca la̱r ɛ kɛn. Thilɛ ram mi dee question. Mä I will agree. Ca la̱r ɛ kɛn, ca däpdiɛn ca la̱r ɛ kɛn. Ɛn ni kuɛl ɛ bä nɛn ɛ mä cɔl ɛ do̱l lɔr ɛ bɛ yiël yɛ käät kɛ duŋ wur mä cɔl ɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Ɛn inan wuni gaat wec gua̱a̱r. Gɔɔlan rɔm ni jɛ. Walay gɔɔlan thilɛ wur mi bi kɔn puɔr. Ɣän wuni wut tɛm mi la kuayɛ lip kɛ jɛ. Wuni wur mi yɔl ɛ kaŋ, wuni mi yɛ wur mi mɔ gat nuɔrä, mi cɔal kɛ tɔr gilɛ, mi yɛ col kɛ ma jur. Wurɛ gat mar, ji̱n la piɛl purac, duel lumi tithin. That's my remark mi la kamɛ jiön kinyɛ ji̱n. Piɛl purac duel, den duel mi nan in ti thi̱n. Cu ja, ɛn, ji̱n gui̱n mi nan in bi lät kä wur mi cɔal kɛ tɔɔr. Cäŋ ca col. Bi gui̱n mi nan in la woo, ti kɛ tam, ti kɛ can. And Junub nan could be on your hand. Ɛn diɛr mi yɔal kɛ state nan in ci tɔɔr yɛ li̱w thi̱n could be on your hand. Can du ɣöö ji̱n gui̱n tɔɔr. Bi kaŋ bi ɛ kulɛ wä nöö next. Kɔn kaŋ ɛ jiɛn ram mi ji̱ a däp ɛ cɛ la̱r. Rɛy ti kɔn wä ruac dhɔran wa na wä jiö cä. Ɛn dhɔran inan mi ka̱n ɛ jiɛn thi̱n kɛ 2013. Banɛ bɛ jiɛn thi̱n kɛ 2025. Gɔlan an mi ka̱n ɛ ku jiɛn thi̱n kɛ wun nuɔrä ɛ wä cɛ gaat ɛ yɛ kɛ pur. Cɛ la buar kä wun nuɔrä. Wun nuɔrä la kɔn ɛ pun ɛ gaat kɛ nhiam. Bɛ duɔth rɛy rikä. Thilɛ wun nuɔrä mi te buar kä ɣöö cɛ gaat kɛ yɛ pur. Whether ɛn gaat kɔn kuanɛ kɛ naŋ Ethiopia, kuanɛ kɛ naŋ Uganda, kuanɛ kɛ naŋ Kenya, kuanɛ kɛ naŋ ni. Cɛ la buar kä wun nuɔrä. Wun nuɔrä la kɔn wun ɛ gaat kɛ kɛ nhiam. Bɛ i̱ jiö bandan guth kɛ guth man bɛ lɛni mi go̱o̱ri jɛ. Ɛ diɛl mɛ te wun nuɔrä ni yɛn ɔ. So kä kɛ gua̱a̱th ma bi ben nä. Ɛn gaat kɔn banɛ ŋa̱c yɛn ɣöö thil ram bi com nɛɛn kɛ. Banɛ kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi ci raan cɛ bi cop kɛ. Kɔn ɛmɛ ŋi̱i̱c yɛn ɛ kɔn ɛ. Wuni mi wee wä geri cɛy tɛk mi la cɔal kɛ geri cic kɛ nuɔri. Nuɔri tekɛ kɛ kɔn from 1, 2, 3, ɛ wäni kä 10. Tɛk mi ba wä cɔl ɛ geri cic. Ɛ Ɛn gi̱t ci jɛ mɔ mi yɛ wä pɛn thi̱n kä wun nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kulo. Mi ci lukɛ dee liŋ go̱o̱r thok nuɔ̱ɔ̱ri nä gɔaa tɛk mi cɔal ɛ gir cic mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ cɛ ku pɛn ɛ gir cic dɛ. Ɛn gir cic dɛ mä la wä thil compromise anymore. Ɛ mä thil ɛ ruac in te dee nyɔɔ lat jɔɔdiɛn anymore. Ɛ mä la cɔal ɛ gir cic ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ the last word kä nuɔ̱ɔ̱ri mä yɛ pɛn thi̱n. Ɣän mi ba bɛ la̱r mi nööŋä kä ba kɛ jɛn gua̱a̱th mi jiänɛ kä cɛ lar ɛn ɣöö cä wä ɛlɔ̱ŋ. Ba bɛ jiöni kɔn ɛ wuni nɛ ruac inan in la lar kä la̱r kɛ ram mä dɔ̱ŋ. Kɔn gaat kɔn da̱ŋ bädäk thilɛ riɛk mi ca la̱r kä Junub. Kä mëë nɛ gaat kɔn ëë ca wur mi cɔal kɛ Tɔ̱ɔ̱rä ya col kɛn thilɛ riɛk mi ca la̱r kä Junub kɛn. They just defend themselves. Mi la bi wun nuɔ̱ɔ̱ri mi tëk yiëë ma cäär kɛnɛ gaat da̱ŋ bädäk ti kɔn. Walai, walai, gaat da̱ŋ bädäk. I mean, gaat da̱ŋ bärɔw kɛ riäm a cäär yɛn. Walai ca gɔlan ca dɛmɛ gɔnyɛ kɛn. Ca kɔn dap wuni ti la lar kɛ ŋu ca wuri ca dap. Pal ti la riŋ ni kɛn di la wu ba wä go̱o̱rä kɔmdani. Pal kɛn ti kɔn. Ɛ ti kɔn kɛ yiël yiël. Kɔ yil yil mi ca no̱o̱ŋ gɔlan bä banɛ ŋa̱cni tekɛ dee no̱o̱ yil yil. Kɔn gar wuni lukɛ dan gɔaa, thok nuɔ̱ɔ̱rä dan gɔaa nuɔ̱ɔ̱ri. Thok nuɔ̱ɔ̱rä dan wuni gɔaa kɛ tamam ca, jɛn ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth ɛ ca kɔn. Kä thilɛ mɛ yɛ guɛr rɛydɛ. Gaat kɔn da̱ŋ bädäk, including gua̱ndiɛn, gua̱n lendiɛn, näriɛn. Walai thilɛ mɛ ba guɛl ɛ kɛn. Cia jɛn ɛ näkä nyinkiɛn kɔn. Thilɛ ram mi bi guɛ̈ɛ̈r rɛydiɛn ti kɔn kɛ wuni gɔlan. Thilɛ ram mi bi mëë guɛ̈ɛ̈l, kä thilɛ ram mi la ɣöö mi tɛkɛ mi jiääk mi yɛ la̱t ni jɛ. Ɛn ni kuakä naŋ ciën ɣöö ci jɛn ɛ wɛy mi lar kɛ jɛn ɣöö ëë nuɔ̱ɔ̱ri tɛ wɛy mi ba jiäkni kɛ. Kä mi kua kɔn lɛ jiäk kɛ nɛy rä kualɛ lɛ nhɔɔn kä kɛ ca kɔn jiɛ puc ɛ ram mi yɛn ɛ pɛlɛ puc, ɛ ram mi yɛn ɛ ma dak pɛlɛ. Ɛn nɛy rä kualɛ lɛ nhɔɔn kä kɛ dee kɔn jiɛ kɔn jiɛ puc. Kenɛ ku lɔth ni. Kɔn ɛ yiër ma yɛ lɔth ɔ la ŋa̱c kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ lɔth ni. Mana ram mi yieen ɔ yɛ lɔth ni yɛ. Ɣän mi ba ba la̱r kɔn luk inan te Junub in tämɛ yiëë bɛ jiɛ wɛy inan in ala ɣöö mëë ca bä lar kɛ cäŋ a wäl. Lar kɛ ni ɣöö ɛn gua̱n di̱t, ɛn ŋu ken, ɛn ŋu thilɛ mɛ yɛ lar ɔ. But ɛn tämɛ ya ku bɛ explain ɛ kɛ nɛ ma jur go̱o̱rɛ lia̱a̱ la jɛn. Ma jur cɛ rɔɔdɛ accept ni ɣöö go̱o̱rɛ lia̱a̱ la jɛn. Kɛ ya käp ni ɛ lia̱a̱ mi la lan ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kömɛ ɛ käp ɛ lia̱a̱. Cierɛ nä kac. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca jɛn ca study kɛn mini ɣöö ji̱n mɔ ya ɛ käp ɛ lia̱a̱ bä. Ɛ göl kɛnɛ pɛl. Ɛ göl kɛnɛ ɣöö ji̱n la bi wur mi gueth. Kɔmɛ juri ni nɛ jɛn ɛn dee kɔc naŋ ni jɛ ni. Kä first batch ɛ yi wä ni jɛn ɛn dee kɔc naŋ ni jɛ. Ciɛ wee bɛ nuɔ̱ɔ̱ri dhiɔ̱r kɛ diɛl mi yɔal kɛ ɛ dee bap mëëdan ɛ tɛɛr rɛydɛ. A jɛ la̱r yɛ, a jɛ la̱r kɔn, kɛ a jɛ la̱r ni kɔn, ca bi la̱r kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Gan nuɔ̱ɔ̱ri ca dhiɔt kɛ wee ti rɛydɛ bap kä. Mɔ community dan mɔ la woo mɔ gan nuɔ̱ɔ̱rä. Gan nuɔ̱ɔ̱rä mɔ cɛ puɔthkɛ di la puɔthkɛ. Mɔ la ŋa̱c ni rɔɔdä ki̱n mɔ la woo nyin kä diaal mɔ ya cut off. Ɛ tough. Gan nuɔ̱ɔ̱rä ca dhiɔt kɛ woo cɛ ni cɛ rɔɔdä ga̱r rɛydɛ bap kä. Kɔn nyin wurä mɔ cɔal kɛ ma jur canɛ kɛ liŋ. Mɔ la jiɔ yiɛ kɔn ni gaat kɔn thilɛ duer nyin wurä mɔ cɔal kɛ ma jur canɛ kɛ liŋ. Mënɛ a diöödɛ canɛ yɛ liŋ. Mëni nɛy dee thiec kɛ jɛ tëë tɔ gan ma lenikiɛn. Ɛ nɛy dee kɔn tëë dɔ bap kä. Canɛ kɛ liŋ kɛn diaal. Kä nɛy dan bä kɛn diaal mä la ɣöö mä ci ben raar mä ya te riɛn ta̱r bä. Gɔl anɛ mɛ gɔl mä la ɣöö ɣän la ŋa̱c jɛ ni ɣöö lɔcdɛ buɔyɛ. Mä ya te riɛn ta̱r bä nɛ ma jur. Gat nuɔ̱ɔ̱rä ca dhɔl. Kɛɛl mɛ bä la̱r ji̱n ni gɔaa mä ca i̱ dap kä Jinub gat nuɔ̱ɔ̱rä ca dhɔl. Jɛn wia̱a̱r ba yɛn la li̱w gat nuɔ̱ɔ̱rä la li̱w thi̱n. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca dap la nuɔ̱ɔ̱r mɛ la ɣöö yiey kɛ kɛ yiey nuɔ̱ɔ̱rä ca dhɔl dhɔr. Ca dhɔl. Wee jɛ kua̱l lar wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛn lidɛ ya dhɔl nɛ Ethiopia mëëdan ŋäc kɔn ɛmɛn ɛn gat ti kɔn in tin ca moc kɛ dir mi yɔal kɛ yaptani. We know them, ŋäc kɔn ɛ kä history. Wun nuɔ̱ɔ̱rä ca dhɔl, wun nuɔ̱ɔ̱rä mä la ɣöö mä yɛ cop kä min la cɔal kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ca dhɔl. Kualɛ jiɔn kɔn case nan in min lä rɔɔdɛ kɛ min lunyä kä live video. Gaat kɔn, including men ɛn kaŋ ma kanɛ min an wa ruacdɛ wä la rɛ ɛ thap thap ɛ wur mi yɔal ɛ dollar. Ɛn dollar ruac thap thap nan mä yɛ päl. Thap thap inan lar kɛ dollar mä yɛ päl. Mä cɛ jɛ bi päl ɛn thap thap inan latdɛ. Ca kuɛth ɛ Kuoth. Kuoth ɛ cak yɛ dollar puɔ̱nydɛ yɛ kuɛth. Cɛ kuɛth ni cuŋnikɛ, meni rietkɛ, meni lɛpdɛ, meni mi bäk raar ŋi̱thdɛ. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mä yɛ, mä ji̱n Kuoth ɛ cak ji̱ mä yɛ i̱ kuɛth. Jɛ nan la päl in ni cie muɔɔri, bi cie muɔɔri bi kɛ päl. Ɛn Kuoth mɛ yɛn ɔ yɛ i̱ kuɛth. Rɛy ca̱a̱du kɛn lidɛ. Wala yäŋ, ala wä cäŋ bi buay yɛ nyaŋ kiɛŋ bä. Mi ya päl i̱ cie muɔɔri. I̱ cie muɔɔri yikɛ päl. Ɛ wi̱i̱ biɛɛp, kɛ biɛɛp yi community kä bä dɔŋ. Kuoth cɛ yi kuɛth, cu yɛ diw, cu yɛ dui̱rä diw. Mä bi la̱r gat nuɔ̱ɔ̱rä nɔ, mä gat nuɔ̱ɔ̱rä mä liŋä ɛn tämɛ, mä wacɛ wä gä. Wurɛ gat man mä wi̱i̱ ya wä guɛl kɛ cie muɔɔri. Ca ji̱ kuɛth, kɛ kuɛth mä la wä ci mɔ kuɛth mä tɔt. Thilɛ wur mi la guɛl kɛ cie mɔni. Guɛl kɛ cie muɔɔri kɛ ɣöö nakä ni rɔ̱diɛn ni rɔ̱diɛn. Bi kul jiök gari nɛmɛ canɛ dee la̱t kä rɔ̱dan. But mä ni kɔn kɛ community mä dɔ̱ŋ. Walai ca ji̱ kueth ɛ gɔaa. Walai kuethdu cɛ jɔɔc ɛ gɔaa. Kä biɛ nyuɔ̱th naath ɛn ɣöö ca ji̱ kueth. Ti banɛ gaŋ kɛ nyin kɔn. Nyin kɔn kɛ nɛy rɛ kɔŋ canɛ kɛ bi gaŋ. Ba kɔn ji̱ nääk kɛn. Kä banɛ plan ni ɣöö banɛ kɛ nääk. Ɛ kɛn two plan kä human being on earth. Community mi dɔ̱ŋ mi yɛ plan bɛ kɔn nä banɛ ji̱ lä nä plan dɛ ni ɣöö banɛ kɛ nä. Ruac mi thil rɛydɛ thilɛ kac. Ban mi wee cum nä gɔlan. Ɛ jɛn bi ɛ nyuɔth ni ɣöö la bi wur. We need to kɔn bandan kɔn bi ni ɣöö kɔn canɛ bi li̱w. Tɛk gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛl ma la ɣöö ci ben nhial la. Ɛ wär gat wec gua̱a̱r cuŋni ɛ ruac inan. Cuŋni ɛ ruac inan ca bi lat ni location du ca bi lat ni gua̱a̱m bi raar thi̱n. Gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Min banɛ dan tek kɛ jɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö kɔn mä ca lar ɛ community mä dɔ̱ŋ ɛ guɔ̱thnɛ rɔ̱dan, guɔ̱thnɛ rɔ̱dan. Ban mä yɛ cop ɛ kɔn. Ca̱r ɛ raan nyuur bɛ ca̱r. Gaat kɔn da̱ŋ bärɔw. Mɔ la lat i̱ yɛ kä bɛ lat kä bɛ nyɔn kɛ lat ɔ. Thilɛ duer mɛ ya duer kɛn dhɔr in cɔal kɛ Junub. Including mɛni ben jɛ kua̱l lar bä ni ɣöö kä gaat kɔn da̱ŋ bä ŋuan. Including mɛni ɛn ka̱ŋ mɛ kat ɛmɛ wa go̱o̱r kɛ mɛ. Kɔn ka̱ŋ tämɛ cɛ, I guess, ɛn cɛ te rɛy lo̱k. Kɔn in kut kualɛ loc ni dollar ɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ka̱ŋ dee wä ma rɛy lo̱k. Mi no̱ŋ kɛ ni dollar kɛ rɛwdɛ bä ɛ ɣöö jɛn ɛ dee lär kɛ, ɛ dee lär kɛ la̱r ɛ dan ɛ waŋ ni wur mi yualɛ Gatluak Majiök. Kɔn kɛn option, ɛ kɛn option ti kɔn in ben wur mi cɔal kɛ dollar. But gat nuɔ̱ɔ̱rä mi mɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ ta̱a̱ guɛc ɛmɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Ca bi lät ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ni yɛn inan. Kä cɛ bi tuɔɔk, mä yɛ tuɔɔk Gatluak Majiök cɛ bi tuɔɔk ka̱ŋ mɛ kanɛ nyɔk. Kä community dan, nɔ di ben gua̱a̱n dap ɛ ka̱ŋ thi̱n. Mä wee tuɔɔk bɛ ku get worse, but I guarantee myself cɛ bi tuɔɔk. Ka̱ŋ tɛ kɛɛl ɛ wuni. I will never even lie in ɣöö derɛ tuɔɔk. Take it from me. No. Ka̱ŋ jälɛ kɛ wuni, jälɛ kɛ gan mani. Kä ka̱ŋ walɛ. Kɔn wä rin yanɛ ku jak ɣä ri̱c ŋu. Mɔ yanɛ ku jak ɣä ri̱c mɛ dhɔr mɛ cɔal kɛ Junub ŋu. Mä yɛ kuɛ a ram inan la wä ku ja̱a̱ŋ ku contribute kɛn ni wä go̱o̱r kɛn jɛ kɛn ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Not even ja̱a̱ŋ ti tɔ ja̱a̱ŋ. Ko gua̱a̱th inan in bi ja̱ŋ in bi mi mɔ ja̱ŋ in bi ja̱ŋ bi ŋa̱c. Ɛn dhɔr in yal ɛ Makal. Mä la wä mä thil kɔn buɔ̱m kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ɛŋu kuany ɛn kɔn col ba kaŋ ba wur mi yal ɛ dollar ba bɛ nyɔl lä thi̱n ɔ. Ɛn ɛ ti kɔn ca study kɛn ɣöö ba kuɔth ni kɔn. Ɛ community dan ni kuɔth ni jɛ. Ji̱n mä ken yɛn liŋ ni gɔaa dir mi yal kɛ strategy nan in bɛ wur jäŋ raar. Mëëdan canɛ ka̱m tɛɛt kɛ lɔc kɔ̱a̱cdan. Canɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar canɛ liŋ yɛ ka̱m tɛɛt canɛ liŋ candan pal piny. Ka̱nɛ gatdan ka̱nɛ kuëth duer. Ɛn yɛ ka̱m tɛɛt. Ko go̱r ni jiɛn ɣöö banɛ ja̱l kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. But wur jäŋä cɛ jɛ go̱r ni ɣöö nɛ ja̱ŋ bä canɛ bi ja̱l kɛɛl ɛ jɛ. Ko ja̱ŋ mi cɛ nyoth ni ɣöö canɛ bi ja̱l kɛɛl ɛ jɛ. Wee wä com ni kɔn gɔɔlan ni ɣöö na̱a̱n rɔ̱dan kä rɔ̱dan. Mä nyoth jɛ ni ɣöö wur jäŋä mä jäli kɛɛl kɛ jɛ. Walay, walay, mä ka̱c kuɛ Kuoth gat maar. Mä nyɔr rɔ rial ar ɛ yieniku. Walay thilɛ tëk mɔ bia tëk mɔ bi gɔaa kä ji̱. Nyinku bi la cami, kä bikɛ la liŋi. Nyinku walay bikɛ cam. Kä kɛn bä cay bi jakä ɣöö bi thiɔl. Bi te thiɔl, bi la wur mä cua yiëë kɛ. Tɛkɛ mä bi tim rɛydiɛn. A lar ji̱ nä ŋɔa, a jɛ coth ni wi̱i̱du nä ŋɔa gat wec guɔ̱ɔ̱r. Nyinku ba kä la ka̱m ŋä ji̱ bat ci bi, ci dee mɛ thiɔl rɛydiɛn. Mi wacɛ wä kac ban rɔ nyɔɔth thi̱n kɛ lɔ̱ŋ ruan. Kɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛ bɛ succeed, no matter what. Mi wacɛ wä kac kɛ lɔ̱ŋ ruan. Walay gaat maar ban rɔ jɔɔdɛ. Ɛn ji̱n ci ŋɔa cikɛ dee cam ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ci nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ nä kɛ ciö ram dɔ̱ŋ. Walay, I don't know. Ai, ji̱n kuɛth nuɔ̱ɔ̱ri illegally. Mä thil i̱ proof kɛ ji̱n nɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ abuse kä ji̱n ti̱n rɛydiɛn. Ɛn inan ɛ illegally is not legal. Mä ŋäc thok nɛn tin bo̱o̱r ɛn gɔaa ɛ illegally is not even legal. Kɔmä ji̱n ɛn in kɔn bi te ni rɛydiɛn kä bikɛ abuse. Ɛ gat maar wurɛ nyɔrɔdu car ɛn gɔaa. Cär in ɛn gɔaa jɛ coth ni ŋi̱thdu ni ɛn gɔaa. Ɛn ɣöö thilɛ gat muɔɔr mä deri abuse kä deri na jiö. Ji̱ nan mä yɛ wä gɔaa ɛn tämɛ. Where will you go? Wi̱i̱ni kɛ ji̱n. Ɛn mä la jiö yɛ wuni. Ca yɛ dee mëë muɔc kɛ gua̱a̱th cieŋ. Ɛn gɔɔl kiɛɛr nan wala yɛ jɛ la̱r yɛ gat maar ɛn gɔaa. Kä mi nan cɛ dee mëë la buɔ̱m kä yɛ. Ɛn inan cɛ dee mëë la buɔ̱m. Min la cɔal kɛ dee raan wee cɛ la wur mi bum ciɛ buɔ̱m ɛn inan. Wala kiɛɛr inan. Mark it kä take it from me. Ji̱n supporter Kiir. Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam no matter what. Naŋɛ kä cɛ la̱r ji̱. Kä la̱r kɛ ji̱ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bä ti kɔn guɛc kɛ ɣän ɣöö Kiir. Min ca desire gaat nuɔ̱ɔ̱rä ni ɣöö Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Min nɛy guɛc ɛ ti Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Take it gɔ̱r yɛ piny ɛ galamdu mä la bi supporter Kiir. Go̱o̱r yɛ piny kɛ galamdu näŋ gɔaa bi ɛ gɔ̱a̱r piny näŋ gɔaa ɛn ɣöö Kiir. Ca la̱r ji̱ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ guɛc kɛ ɣä kä mëëri gaat nuɔ̱ɔ̱ri ma la ɣöö ciŋä guic ni ɣä lätdä bä. Bɛ bä la̱r ji̱ näŋ gɔaa ɛn ɣöö Kiir cakɔ yɛ decide ɛn ɣöö bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Kä decision da in is clear kä ɣöö cɛ kɔn nä. Kä decision nuɔ̱ɔ̱ri, decision gat nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ decision mi nyun nyun. Gat nuɔ̱ɔ̱ri decision ciɛ nyun nyun. Decision ɛmɛ ca kuany kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ mëni nyiee kɔ, mëni dɔŋ kɔ, mëni dɔŋ mään, mëni dɔŋ wuni kɔ. Ɛ ɣöö Kiir bɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam. Mi la bi ram mi guic jɛ ɣöö Kiir yɛ bi jiɛn wi̱i̱ kɔam. Gɔ̱r yɛ piny kä kuɛ dɔŋ mɛn tin. Kiir nan ba yɛ juɔc wi̱i̱ kɔam nan thil kac yɛ lo̱k Kuɔth. That's matter bɛ kɔn nan tam. Bakɔ yɛ juɔc wi̱i̱ kɔam nan Kiir nan bɛ, ɛn Kiir nan bakɔ yɛ wä guɔ̱ɔ̱r mini ciëndɛ. A dur nan bakɔ yɛ guɔ̱ɔ̱r mini puɔ̱nydɛ. Mä cɛ rɔ rial kä this time. Ɛ nyaarɛ mi nan yɛ wä no̱o̱ŋ. Walai ba yɛ guɔ̱ɔ̱r mini ciëndɛ. Take it from me. A lar ji̱n ɛn gɔaa. Naŋ kä riet da kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn in cakɔ dap la gaat nuɔ̱ɔ̱ri tɔ la ɣöö. Ŋa̱c kɔ community dan näŋ gɔaa ni ɣöö ŋäc nɛ jɛ näŋ gɔaa. Kä bɛ nyɔn ɛ luc ji̱ ni ɣöö näŋ gɔaa. Kä ŋäth nɛ jɛ. bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri bi li̱w puc. Duundɛ kɔm inan. Cakɔ ruac kɛ ruac inan in lar kɛ jɛ ni ɣöö tekɛ wur mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Yet. Ruac inan ɛ confusion in ka̱m kɛ ji̱ jäŋ. Ɛn Wi̱i̱ Yet cäŋ cakɔ ɛ ka̱m raar in walɛ. Ɛ cäŋ ɛ Riek Machar cɛ jiöni ɛ wur ɛ lɛni rɛ guäl. Bɛ raar kɛ tet Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn ci nɛy diɛɛr kɛ ɣöö ŋa̱a̱n in te wi̱i̱ kɔam. Diɛɛr nɛy kɛ ɣöö wur mi dhɔl nɛy dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Mi ciɛ wur jäŋ mi cɔal kɛ Kiir kɛnɛ ciɛ mani. Ɛ jɛn riɛkdan ɛ yɛn duŋ gat Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ dhɔl. Junub nan ca kɔn nä puc. But cɛ dhɔl cɛ yɛ bi nööŋ wut Nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋäc ŋɔa. So kɛn kɔn in dee la̱r yɛ cäŋ cä wä lɔ̱ŋ. Jiɔni yɛ gaat kɔn da̱ŋ bärɔw. Bä däkdiɛn Gat Machar. Cɛn ɛ min ɛn case nan mi ci wee kuc a analyze. Ca bi liŋ. Ca bi liŋ ɛ ram nan in la ɣöö mi ci wee lät riɛ jɛ la jiɔni ji̱ ɣöö ji̱n ɛ Riek Machar Gat Mor. Ɛ Riek Machar Gut Len. Ɛ Riek Machar Gut Dɔŋ. Ɛ Riek Machar Nääru. But min ca ku bi pa̱a̱r raar nɛ kɛn näk kɛ thokdiɛn ɛn ɣöö Riek Machar nɛ Nasir ɛ kɛn ɛ cop thi̱n. Kuɛɛl ɛ jiäni kɛ ɣöö Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puot Kaŋ kɛ Gatmai Kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Ɛmam Pal. Ɛn gat kuɛɛl ɛ jiäni ɣöö ɛn gat ti yɛn tɔ kɛ cop wi̱ni kä yɛn biakä cac. Kuɛɛl ɛ jiäni low mi yɛn ɔ. Kɛn inan nyoth jɛ nɔ ɛ stupidity adil kädɛ. Ɛ stupidity ni nyoth jɛ. Tɛkɛ ram mi tek kä long distance. Kä deri wä ca jɛ puc. Mä ku la wur mä tek mä la wä cien ja̱a̱ŋ ti kɔn cien wä cie a kɛ jɛ dan ɛ ca nɔ nhial. Cien ɛ wä ca bä wä kɛn ni ya wä ni ɛ kɛn ma ŋa̱c kɛ buarɛ kɛn jɔ. How can ɛ la wä bi ram mä tek kä long distance? Ɛn kinyɛ jiɛn tɛmɛ ta̱a̱ kä long distance tɛmɛ derɛ wä cac kɛ ram mä la wä mi ci li̱w kä Africa kɛ yɛ li̱w kä diɛt mi yɔl ɛ Canada kɛ Australia. Kui̱dɛ wä jiɛn ɛ low in diɛn ni bi jɛ accept ɛn wä bɛ yi moc kɛ cuɔ̱ŋ. Kömɛ wi̱n a wänä kä det. Ɛn kinyɛ jiɛn tɛ ni guäär nan tɛ thi̱n. Yan mi yiëë jiɛ stupidity nan. Canɛ dee mi lätni kä community dan. Kä guɛy jɛ kɛ ɣöö kɔn ta̱nɛ kä idea mi yɔal kɛ high level of mentality. Kä ɣöö kɔn lapnɛ nɛy te la ɣöö la ŋa̱cnɛ thuɔ̱k. Community dan, please, please. La päni yɛ ten näkä diaal. Cu ja biɛ pa̱t tet kɛ kɛɛl. Kɔn ɛn inan ya dee to̱o̱k community dan. Ɛn inan wa nɛy te la wee te näkä Jubɛ wa dee kɛ wä cac kɛ duŋ Nathɛr. Nɛ ŋa te te kä Nathɛr bä. Ca rɔ diɛn cac. Kɔ biɛ jiɛ nɛ wä wa kɛ wä na yiër nɛ wä kɛn wa kɛ wä abuse. Ca rɔ, they cannot even, thil ram mi dee kɛ luäŋ kɛ wä bɛ kɛ cac. Tekɛ kɛ evidence ni diaal. Kɛ nɛy te la wä kua depend rɔ̱diɛn. La̱r kɛ nɔmɔ cɔal kɛ self defend. Gat Nuɔ̱ɔ̱rä make sure. Jäli kɛɛl ɛ ciɛ mɔɔri. My last word in bä kam ji̱ make sure jäli kɛɛl ɛ ciɛ mɔɔri. Kä jäli kɛɛl ɛ kɛ jɛn the reality nan in te kɔn. Kɛ jɛn thuɔ̱k in ya kam kɔn ɛ Kuoth wuni lapnɛ nɛy te gɔw. Nɛy ti kɔn in go̱o̱r kä jɛ ni ɣöö ca bi approve ni ɣöö gɔw kɔn. Ɛ nɛy ti yieen tɔ kɛ nɛy ti la ɣöö la̱tdiɛn in banɛ län kɛ. Ɛ decision dan mi bi ben, mi bi ben wi̱i̱dan. Kä gɔɔydan jɛnɛ. Gɔɔydan ni ɣöö tɛn nɛy ti la kua kɔn confuse kɛn. Kä confusion cɛ tuɔɔk ca la̱r kä ɣöö ba kɔn näk wur mi cɔal kɛ Kiir. Kɛ kuk mä kuk a täm mä lärɛ rɔɔdɛ. Basic point inan bi kɔn ŋa̱cni jɛ kɛ kuk mä ya la̱r Kiir. Kiir mëë wɛɛ kä diɛt mi yɔal kɛ parliament ruacɛ kɛ 1991. Deri yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö Kiir yɛ rɔɔdɛ lärɛ kuk kä rɔɔdɛ. Mi thilɛ ram mi yiëë lärɛ kuk. Kiir mëë wee wä ruac yɛ bi ŋuɛn muny tuil li bikɛ te jɔɔdɛ. Mëë liɛp kɛ jɛ video ni tɔk kɛnɛ thi̱n gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ thi̱n. First of all mi wi̱i̱ mi yi bi lat ni case inan yi tuɔɔk dhɔr in yɔal kɛ Junub in yi tuɔɔk ɛ jɛnɛn. Wi̱i̱ na wä kɔn jiön ni 1991 ni will never even repeat. Wurɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. 84 ɛ wä kä 85 kä gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ yään kinyɛ jieny cɛ rɔɔdɛ bi nyɔɔ tuɔɔk. Mä yɛ tuɔɔk kɛ ɛn jɛn dier mi yɔal kɛ ɛ December 15. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔɔ tuɔɔk anymore. Bɛ guut kɛ ɛn jɛn 84 ɛ wä kä 85 kɛnɛ ɛn jɛn 2013. Ɛ ca la̱t ɛ kɛn. Mä kac jɛ banɛ ruac nyɔɔk thi̱n run. Otherwise bi raan bɛ delete ŋi̱thdɛ, ŋi̱thdɛ mi mɔ ŋi̱thdɛ. Mä guiy jɛ dɛ nuɔ̱ɔ̱ri derɛ ka abuse bɛ delete ŋi̱thdɛ for good. Mä wee nyääl ɛ jɛ. Bi kɔn pɛn ni cok dee cok Kiir. Cok Kiir mi pɛn kɛ kamädiɛn kɛnɛ wur mi jɔal kɛ Riek Machar. Cok Kiir mëë pɛn kɛ. And instead in ɣöö dee dual lä community dan yo̱o̱ kɔc pɛn ni cok Kiir. Kä ŋuɔ̱t ɛ dhɔr rɔɔdu nɛn thi̱n. Wur mi ci dir mi yal kɛ ɣöö yɔl Junub cɛ kɔa cɛ mäc yɛ kɛ nööŋ kä ɣöö bɛ kɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Anything cɛ la̱th lät kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ näk. Kä la yɛ cok nɛ rɛydiɛn. What is the difference du ɛ Kiir? Mi yi̱k wä thiec, what is difference dun yɛn ɛ Kiir ɛŋu? Ma ɣöö yi ti wan ɛ jɔ, mi ti wan dɛ ɛn cäŋ ɛ la yɛn ɛ cok Kiir, dee cok la. Cäŋ ɛ mëë Kiir ɛ la yɛ cok, derɛ cok la. Cok li la cok ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi nan in ku Kiir ku jɛ support ɛn walɛ. Ɛn cäŋ ɛ la kɛ cok Kiir, wallahi deri cok deri kɛ la. But kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi yi duŋ Kiir mɛ yɛ kɛ lo̱. Cɛ cok dee mɛ la mɛ cäŋ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ guut ɔ. Ko̱n ram mi la cok kɛɛl ɛ jɛ ram mi nhɔk i̱ nyin kɛ. Dual i̱ kɛ ɣöö jɛ ram mi wa puɔ̱r. Kiir inan. Bɛ jiɔm yup. Ɛn cia jɛ nɛn in dir mi yɔal election. Ɛ a la ini wuri mi cɔal kɛ Riek Machar ca ri jak kɛn. Lar ji̱ kä jɛ cu wi̱i̱du ni gɔaa ɛn Riek Machar. Ciɛ community dan inan ci Riek Machar yɛ nhɔk. Riek Machar tɛk nɛy te nhɔk kɛ yɛ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ɛn ni nɛn jɛ ɛn election in kuɔk kɛ thi̱n. Cia warɛgak di yɛn ɛn cɛ puɔth. Ji̱n cu ja ba käp ni jiɛ ɛ nyier kɛn ŋu. Ɛn kɛn ji̱n la jiɔ ji̱ guur yɔ. Ɛ wä nyiir ɣän ɛmɔ ci jɛn ciɛ big deal kä ji̱, but go̱o̱r ɛn ɣöö bi thuɔ̱k bi ɛ jiɛ guäär an in jalä thi̱n. Jalä la wun nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ la ɣöö you will never even step kä community nan in caŋä dap thi̱n la wun nuɔ̱ɔ̱rä. Wä go̱o̱rɛ wä gui̱cɛ nɛ election nan in min ba bä la̱t ɛ Kiir ɛ thap thap. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Akol. Akol inan. Ŋäcɛ ɣän kinyɛ ji̱n ciɛ ŋäc. Kɔn jɛn wur ɛ nyuur gek kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Taban Dɛŋ. Guiyɛ ta gat mi ala wä ci dee mi la ri kɛnɛ Taban Dɛŋ gui nɛ guiyɛ dan ɛ la guiyɛ Taban Dɛŋ. Nɛ Taban Dɛŋ inan tɛkɛ wuni te la wä kɔt ta ba wu. Mi kuɛ kɔn a bieth meni ram mi a la wä ci cum ni kä wä yi Taban yɛ rɔɔd a dhɔr kɛ jɛ. Case mɛ yiɛ case mɛ la wä mi go̱o̱r ruaacni. Ɛ case mɛ go̱o̱r wä ci mi nyuɛl nyuɛl mɛ yɛ Akol na ya kulɛ no̱o̱ŋ ci bɛ cuɔ̱ŋ kä party diɛn ji̱ SPLA. Na ruaacni kɛ na dɔŋ mɛni kɛ kɛn a thi̱n. Ɛ jara mëë kɔ wur mi yɔal ɛ ko̱o̱r ɛ kɔr rɔ la wä ken cok lac. Mëë kɔn ɛ threat kɛ nhiam. Ɛ jara mëë kɔ ruac rɛ kɛn kɛn ɛ wur mi yɔal ɛ ko̱o̱r ɛ ko̱o̱r record jɛn ɛ tet rädä. Record tɛ tet rädä. Kä cɛ rɔ rɔ piɛk gu min a la wä bɛ bath cɛ rɔ cɛ ɛn ni mɛ la wä ci ku ŋuɔɔk nɛ ɛn dɔŋ mɛni ti kɔn cäkɛ jak kä wä cäkɛ thäp thi̱n. Kɔn jɛn ɛ bä bɛ raar ɛ ni bi na wä kä election. Ca wä deny bä ca ri jak ɛ ally ni kä nɛy ti kɔn ni la wä guɔ̱ɔ̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar Teny Dhurun Gön. A jiö yɛ bi lät. For the same reason ti kɔn la lar kɛ Gat Machar. Cä tam naŋ cä jäny. Duundɛ ɣöö ɛn nɛmɛ ɛ nhök kä community dan. Ciɛ ɣöö nhɔk ɛn ɛ ruac. Ta̱a̱ kɛ te la kua a buɔ̱c te ca ruac jɔɔdiɛn te la wu mi nhɔk ɛn ɛ ruac kɛ dɔ̱ŋ dee ruac thi̱n. Duundɛ ɣöö community mɛ tɛkɛ te la wu Ci bi a buɔc ji̱i̱diɛn. Ɛn nɛmɛ ji̱ dhɔr rɔɔdu ko̱mä ji̱ rɔɔdu dhɔr. Bi na jiö thilɛ mɛ dee luäŋ ɛ lat. Ɛ nɛmɛ nɛ mɛ ji̱ rɔɔdu dhɔr ya. It will open. Mëë rɔɔdu dhɔr ya. It's gonna be up to you. Jɛn ɛ mentality dun ɛmɔ. Nɛmɛ kä community dan thilɛ give up. Kä thilɛ dhɔr. Mä kɛ Puɔt Kaŋ mä kenɛ rɔɔd dhɔr, Mampal kenɛ rɔɔd dhɔr. Ɛ wur bä jal kɛ Riɛk Macar kɛ ku rɔɔdu lɛ dhɔr kä la wä ken kulɛ cop thi̱n. Jɛn kuay lɛ jiök kä däkdun ɛ Kiir ɛ yɛn ɛŋu. Well, gat kɔn mi ba bä la̱r ɛ yɛ. Kä analysis kä wec inani la wä ba kä pa̱a̱r raar ɛ kɛn gat ja̱a̱ni. Gat kɔn nɛ destination inani la̱r kɛ jɛ dee kɛ kumɛ kɛ. Ɛmɛ ja̱l kɛ riey nhial. Thilɛ highway mɛ ya la̱r ɛ wur jäŋä. Mi dee na kulɛ cop kä Nasir kɛ jɛ. Ja̱l kɛ riey nhial. Ɛn ɣöö bi na jiɛn kä Jubɛ wä Nasir ɛ wɛɛ kɛ riey nhial. Highway nɛ wur jäŋä mɛ kun a abuse ɛ ken ɛn ɛ la̱th lät. Kä state ni kɔn da̱ŋ 10. Ɛ te go̱r kɔn go̱r highway kɛn kɛ nhiam. Go̱r kɛ ni highway kɛn ca kɔc go̱r ca go̱r i̱ dier mi yual kɛ riey nhial go̱r kɛ ni highway. Kä highway canɛ ŋa̱cnä jalap. A jalap mëë da̱a̱ ram mi jäl kɛ bok thi̱i̱dɛ mä la ɣöö mä ci cuuc kɛ jal mä la ɣöö mä ci tetdu mä yiëë lɛl nɛnɛ. And then jalap mi te lɔc bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mä naŋ ni ji̱ Amdurman and then bɛ inaŋ Amdurman bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a dil bi wä kɔn ni ɛn jɔk bok thi̱i̱dɛ bɛ inaŋ Amdurman. It's the same thing kä highway ɛn ɣöö riey nhial inan ɛmɛ tɛm kɛ ticket dɛ. But kä highway ɛmɛ la ɣöö ram mi te riey kä thilɛ nɛy te thi̱n. Derɛ ji̱ luäŋ ɛn ɣöö bɛ i̱ la̱th rɛy ria̱a̱c ɛ puc. Bɛ jɛ wä ka̱m piny kä masafa mi naan in go̱o̱ri ɛn ɣöö bi wä thi̱n. But ka̱n i̱ la̱t rɛy wur jäŋ ɛn ɛ yɛn ɔ. Kä jiɛn inan in kuan in ɛ go̱o̱r kɔn ka nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ɛ la ɣöö banɛ yɛ lär kä Jinubin. Ɛn ɣöö ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ ɛ ko̱o̱r riey ɛ bɔksi ɛ dier mi yɔal kɛ ɛ Land Rover ɛ ŋu. Ram mi la ɣöö mi guic yi la ɣöö te dee duɔ̱ɔ̱p ɛ la ɣöö weather kuɛ la ni muɔthɔn. Cieŋ yɛ wä kui̱ny ni gaat kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ bä. Deri ŋa̱c ɛn ɣöö muɔthɔn ɛmɔ. Go̱o̱ri ni ɣöö bɛ gaat kɛ bɛ kɛ thäp. Deri in tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ deri kɛ yian wi̱i̱ diɛɛr mi yual kɛ wi̱i̱ thor biɛlu. Deri ɛ jiök koni. Mi wee wä cop ɛ yɔɔt deri kɛ ka̱m piny. Ci na dee lɛ ŋo̱o̱r kɛ kuɛɛr dhɔr in cual kɛ Jinub bä. Kä la ɣöö wa tɛkɛ kumɛ mi te thi̱n. Nɛn cap cikɛ dee ŋo̱r kɛ kuɛɛr ɛ ba tɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ba wä kɔakɛn. Mëë la wakä wä kɔak kä Ethiopia gat tëë kɔn ëë wa̱a̱ rɔ̱diɛn wä luäŋ kä wä bi raan ɛ bɛ rɔɔdɛ jiɛɛr yal bi mi̱th kɛ yɛ kɛ thuk. Ɛ ɣöö wec nɛn tekɔ. Ni Jinub ɛ wa̱a̱dɛ ci ciek diɛɛr mi yal kɛ ciek Jinubin ciɛ dee nɛn ɛ la wä cɛ wä kuɛɛr ɛn tɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jäli kɛ riey mä la wä mi ŋɔ pa̱a̱thi ɛ la wä ciɛ bi jiö ji̱n ɛn tɔ̱ɔ̱ŋ wä läthdi kɛ rɛy. And then koni bi naŋ. Kä location inan in la ɣöö mä jɛn gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ɔ. Rather than ɣöö ci bi jiöni yɛ bä loc jɔk kɛ ɣöö mä ram mä loc jɔk. And then ba bä ram inan in loc jɔk. Kɔn ti̱ti̱ kɛ two opposite. Ram in loc jɔk mi wä gua̱a̱ inan in kɛ dɔ̱ŋ wee thi̱n. Bɛ naŋ thi̱n. Ram inan in wee kä wee ɛn thɔ̱ŋ imi bɛ naŋ thi̱n. Ɛ jɛn opinion inan in bä kä Jinub mi ŋäc ɣöö Jinubin. Kɛ nɛy te go̱o̱r kɛn luäk kɛn at this time. Ciɛ nɛy te go̱o̱r kɛn kɛn wä dee destroy ni kɛ. Kä bi gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ lä thi̱n ɛ puc. Mark my word, bi gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ lä thi̱n. Banɛ li̱w thi̱n. Kä Kuoth in la Kuoth. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛkɛ ram mi bɛ ka̱m ji̱, ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi nan ni ci yiey ku ji̱ kɛ jiɛɛn. Kä ɣöö bɛ ji̱ bɛ tim run. Special kɔn gan muɔɔr ti kɔn ilä nɛy. Ɣän cä jiö mëëdan, my dear mi yɔal kɛ principle. Ɛ ɣöö nɛ nɛy ti kɔn te dee dɔaar ɛn tämɛ nɛn dɔŋ ti kɔn te dee dɔaar. Dee wä läni jɛ kä raan. Muc dee wä läni rɔɔdä kä. Kä I know my power ɛn ɣöö cä rɔɔdä luäŋ. Duundä is available. But dee ram mi nani nɛ la ɣöö ci te dɔɔr. Kä guiy ni jiɛn ɣöö jiɛn ɣän la̱r inan in lätdɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ɛ tɛk ɛmɛ biɛ ɣä ŋa. Ɣän kiɛn jiɛn la ta̱kä ɣöö ɛn wi̱c kɔam dee no̱o̱n ɛ thi̱n. Bä kulɛ lät ni jɛ kɛ bä lär kɛ bä kɛ la̱r tin go̱o̱rɛ. Kɔn cɛ duundä mi luaŋä cɛ decide ŋi̱thdä. Ta̱a̱ kɛ program ni mi lunä. My own program. Ɛmɛ wa manä program ram mɛ la ɣöö ciɛ lar ɛn ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ luäk wa manä ɛ thi̱n. Kä jɛn bi car bɛ ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi nani la ɣöö ji̱n läni nä program du la ji̱n. Bi ram mɛ la ɣöö lär program nuɔ̱ɔ̱rä. Biɛ kulɛ mat rɛy program adu. Man ni ni ram mɛ la ɣöö lär ɛn program community kädan biɛ kulɛ mat program adu nu ramɛ. Ci bi go̱o̱ri jɛ ni ɣöö bi wä cuɔ̱ŋ ni yɛn yɛn jɛ. Kɔn gua̱a̱ŋ ku min kui̱ lɛ go̱o̱ri bia cuɔ̱ŋ thi̱n lärä jɛn ciɛ lär ji̱n. Lär ni rɔɔdu duundu guäärdu mi naan in ti thi̱n duundu mi la duundu. And then bi duundä mi naan in la wä cɛ kulɛ lärä kɔn. Biɛ kulɛ wä support kɛ jɛ, biɛ kulɛ wä luäk kɛ jɛ. Kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä la tɛkɛ can kɛɛl mi la latdɛ bɛ jiö nɛmɛ wee wulɛ deri ɛ luäŋ. Ɛn ca yɛ bi luäŋ kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä yɛ cɛ kac cɛ la latdɛ. Okay, kä mi yɛ jiö deri ɛ luäŋ. I guess ci mac ni jɛ kä at least mi ciɛ bi wä luäŋ cu ja bi candɛ bi ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ mi nhɔkɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ciɛ bi wä luäŋ. Ŋa̱r inä candɛ ŋa̱r yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ jɛ nööŋ kɛ nhial ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nhök inan ca nhɔk ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri lärä kä. And then biɛ wä nyɔɔl lärä kä cɛ lar inan ni cɛ nuɔ̱ɔ̱ri lärä kä jɛ biɛ wä nyɔɔl lärä kä. Bi nyin kä bikɛ wä rieny la ji̱n. Kä wun nuɔ̱ɔ̱rä mi nan in la wä dhal kɛ duɔ̱ɔ̱r la kɔc lɔcdɛ bɛ jiö wurɛ gatdä marɛ. Ɛn ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu wä puɔth tak. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä puɔth tak. Wi̱i̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi nan yi nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ cikɛ lärä kä. Mi wi̱i̱ nyin kä mi wi̱i̱ wä ŋa̱r ŋa̱r. Wurɛ bi duundɛ ɣöö kä gat nuɔ̱ɔ̱rä ken ruac bɛ nyin ku diaal bɛ kɛ destroy. Kɔn rɔɔdu insure kɛ nhiam. Ɛn ɣöö ram inan ku support ca ji̱ nhɔk ɛ wei. Mi wɛy ɛ wä ji̱ ɛn ɣöö la̱r inan in dee la̱r kä cɛ jɛ bi luäŋ kä bɛ wä riël ji̱ kä yɔp bi wä pëël kä jɛn bä nɛn käm inan yɛ käm ji̱ kɛ tɛth lɔaacdɛ. Ɛn ɣöö gatdä maarä göör kuɛ ruan. And then cia wä pëël yɛn diaal kɔn ɣöö kuɛ ruan. Jɛn mi kuɛ jɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ ruan. Ma cɛ i̱ dee you alert. Gui̱ni jɛn ɣöö cɛ wee cɛ lät kä. Ji̱n tɛk te diaal la ɣöö lät ni lät ŋi̱thdu. Mi la bi nuɔ̱ɔ̱ri ni ca dieth la nuɔ̱ɔ̱ri puc. Ci bia nuɔ̱ɔ̱ri na ni go̱o̱rä mi̱eth. Mi ca i̱ dap la nuɔ̱ɔ̱ri puc. Ŋäcni jɛn ɣöö mi̱ethdu is available first. Cu mi̱eth ram mi dɔ̱ŋ cu ja bia wä destroy. Advice dä mɔ bä ka̱m ji̱ ni ŋäcni jɛn ɣöö mi̱ethdu is available. Mi ci rɔɔdu luäŋ. Ɛ tɛkɛ galam nu mi yi la̱th lät. Cu ram mi la ɣöö ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gaŋ cu ja bia wä destroy. Ɛrɛ wä ti bum ŋä da̱rä wä thil mɛ la ɣöö mi ci bum thi̱n. Ji̱n ci rɔɔdu luäŋ ɛn ɣöö ci galamdu ci ɛn ɣöö raar gar maar. Ɛ la ɣöö deri rɔɔdu luäŋ. But ci ram mi nani ci kɔn kut ɛ lärä kɛn kɛ riɛmdɛ. Kä thilɛ galam mi luäŋɛ. A bi wä ŋa, bi wä yarä credibility dɛ. Wurɛ ji̱ muɔc advice ni gɔaa. Min gɔ̱a̱r nani gɔ̱a̱r kɛ. Ci na gɔ̱a̱r ni ɣöö jɛn bɛ bar honorably. Ɛ bɛ kɛ wä destroy. Gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bi rɔɔdu luäŋ la ji̱n. Ci gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bi nyin a bi wä mac. Mi ma yi nyin a nɛn company mi nan la wa yi kuany la manager thi̱n. Min kualɛ ɣöö nɛ gua̱ndɛ ma deri nyin kɛ yo̱ mac. Why not? Ŋu ci nyin kɛ mac ɔ. Kɔn nɛn company mi nan ya lɛp ɛ gua̱ndɛ. Ŋu ci jɛ gua̱ndɛ cɛ lɛp. Ni kɛ ɣöö jɛn ni cɛ trader yɛ la̱t kɛ riɛmdɛ. Go̱o̱rɛ nɛy rɛ kɔŋ te ba kulɛ bä lät kä. Why mi tikɛ degree ŋu ciɛ luäŋ ɛ mac ɔ. Kuɛ employ ni ji̱ la jɛn. Tɛkɛ rac ɛn ɣöö deri ji̱ tuk kɛ dee lac mɛ la ɣöö thilɛ rɛydɛ thilɛ kac. Why ŋu banɛ di̱t kɔn tin gaŋ kɔn cieŋ ɛ kɛn kɔn inan la̱t ɛ kɛn ɛ company. Gɔlan ɛ company mä la̱r kɛ ni jɛ kä kɛn. Why you don't think twice? Why you don't think yɛ ram mä la ɣöö cɛ ca puc jɛ Kuoth? Ŋäc mi läti. Take it from me cɛ la̱r yɛ ɣän kinyɛ jeny ɛn ɣöö tɛkɛ gua̱th te la cuɔp thi̱n. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä kɔn declare ɛn gɔaa ɛn ɣöö banɛ dan abuse. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kä kɔn on earth. Pal gua̱a̱ nan wa bi na wä thi̱n. Ɛn inan ɛ kac. Kɛ mɛ tɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ma deri yo̱ jiɛn clearly. Mä bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa mä ya yi mɛr ŋi̱th inan in la ɣöö go̱o̱r jiɛn ɣöö bi nɛy kɔŋ bɛ kɛ betray. Kɛ bi nɛy ti kɔŋ la ɣöö bɛ kɛ jakä ɣöö bɛ kɛ confuse. Kä diɛɛr mi yɔal kɛ on earth in ta̱a̱ ni thi̱n. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. You don't go anywhere. You lying to yourself. Kɛ ya i̱ käp ɛ kac in jäl kɛ ji̱. Thilɛ gua̱a̱r wi̱i̱ thi̱n ŋa̱r wec gua̱a̱r. Kɛ ɣöö mi tɛ gua̱a̱r wi̱i̱ thi̱n ma deri ɣöö jiɛn ɣeer. Tekɛ human being ma dee wä gui̱c ni ɣöö jɛn ɛ yɛ dɔŋ ɛ bɛ wä cieŋ ro̱o̱ nhial. Ku jɛ lɛ jiɛn ikä mentality ma yɛn ɔ. Mentality nɛn ti kɔn ɛ la wä yi pɛl. Ëë cɛ la ram mi di̱i̱t ëë ca tim ni ɛ Kuoth. Cɛ la ram mi di̱i̱t di. Mä muɔɔr mä ŋuɔ̱t nhiamdu. Kä guur mä tɛth nhiamdu. Thilɛ mä cɔal kɛ ci la ram mä di̱i̱t. Kɛ mä tɛth gua̱a̱th mä ba kuɛ a ba wä nyɔɔth thi̱n. Ɛ cäŋ ɔ ci muɔɔr ciɛ nɛn cɛ dɔŋ kä ci guur ciɛ nɛn ɛ yɛ dɔŋ ɔ deri yio̱wkiɛn deri kɛ go̱r deri kɛ jiök wiakɛ. Bia wä luny kä banɛ gaat banɛ bɛ nyɔɔth tuɔɔk. Ko̱n kɛn nɛy ti nhɔaanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn nɛy ya kɔn nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wa ɛŋu yiëë lät rɔ mi tɛk gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi ba gaat ba wä nyɔɔth tuɔɔk thi̱n. Cɛ ma̱a̱r ɛ kuŋä dap ɛ puc mëë kuŋä dap näk kɛ yiëëkɛ kä cuŋä pi̱th näk kɛ riɛmdɛ. Mi tɛk gua̱a̱th ba na wä nyɔɔth luuc piny thi̱n dee känɛ la wä ya ɛ jäk thi̱n ɛ puc. Ciɛn ɛmɛ dhal kɛ näk ɛ yio̱wkɛ. Ciɛn ɛmɛ dhal kɛ näk ɛ yio̱wkɛ puc. Mä bɛ loc nyieenä, bɛ loc nyieenä puc. Kä bi ɛn gua̱a̱r ɛ kucɛ lɛ kuɛn ɛ maar bɛ loc gaatdä ba lac mi ji̱ di̱t ba nyɔɔth tuɔɔk kɛn. Cakɛ di puc, cakɛ di cuɔp kɛn destination mi yɛn ɔ. Ɛ la kɛ la bandan a bieth kɛ te la wu ca ŋi̱thdu ca la ɛ wur mi dɔŋ. Ŋi̱thdu ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ wur mi dɔŋ. Bi na jiö tɛkɛ lac mi dɔŋ ba wä nyɔɔth tuɔɔk. Ɛ tɛkɛ tëk mi dɔraar mi dɔŋ ba wä nyɔɔth tuɔɔk. Ɛ tëk dɔraar mɔ bi ku bäl muɔɔr in ci ji̱ ku pi̱th ɔ. Mi tɛkɛ tëk mi dɔraar mi naŋ ɛ thi̱n di rɛy wä naŋ thi̱n di rɛy wä nyɔɔth luuc. Kɔ biɛ ŋa̱c bä biɛ ŋäth bä muɔɔr bä ɛn ɣöö mi lɛl bä dɔŋ ni ji̱n kä jɛ bɛ nyɔɔn ɛ naŋ thi̱n bɛ wä nyɔɔn ɛ luuc la bi gatdɛ. Alakɛ la ya kɔn confuse. Kɛ ca i̱ confuse ca i̱ bi lar kɔn bä kɔn ca i̱ la go̱o̱r ɛn ɣöö bä ruac kɛ bä kɛ thilɛ human being bi confuse wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ ku ja̱l la ɣöö jäl kɔn läp läp ni la ni te la ɣöö thilɛ mi jäl kɛ kɛ. An dee min dee guut kɛ ɣä ɛn ŋi̱i̱c inan ŋi̱i̱c inan kɔn ɛ nɛy tin kɔ̱ŋ, including meni bär. Dee jiɔni ji̱ ji̱n kɛ nuɔrä. Lar inan in lar kɛ bär kä lar kɛ ja̱a̱ŋ kä lar kɛ any gabila dhɔr mi cal kɛ Junub ɛn ɣöö bandan luc thi̱n. Ti kɛ cuɔ̱ŋ puc. Kä community dan tɛkɛ mi ya ka̱m jɛ Kuoth. Mi la guic yɛ la ɣöö dee la cuɔ̱ŋ kä jɛ. Kɛ tɛk gan wä rɛn tɛmɛ tɛk la ɣöö dee na nä cäŋ däär in buɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ca gan manikiɛn ya kɛ nä. But biɛ jiɛɛr inan in jäl kɛ lɛ jɛ bɛ wä lar ɛn ëëdan ɛ ji̱ ŋa̱k nä jɛn. Kɛ riɛk ɛmɔ jɛn a kɔn, jɛn a kɔn. Ma ŋa̱c nä gɔaa ma la wä cäŋ ŋa̱c nä gɔaa ni ɣöö kɔn thikri dak ɛ kɔn. Kä kɔn wuni ɛ meni män kɔn. Kɛ kɔn mi yan ɛ ka̱n ni ta̱a̱ ëëdan ëë mëë te di̱i̱r mi yɔal kɛ ɛn kun kɛnɛ nyaw. And what I believe we can even trust ourselves. Kɛ ni kɔn kärɔ̱dan candan trust. Ɛn ɛ tɛk ni te kua Riek Machar kua betray ɛn ɛ lack of trust kä kɔn. Kɔn ni kɔn kua Riek Machar kua jɛ trust jɛ ni kua lɛ ja̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn ɛ yɛn ɔ cä wä kä history ni gɔaa cä cum ni rɛy dɛ kɛ ɔ ta̱a̱ ëëdan ɛ te nyaw. Kɛnɛ ɛn kun ni rɛy nhial yɛ kɔc jiöni gaat kɛn ɣöö gaat kä ɛn wiaa mɔ ba wä la̱r yɛ mɔ riet ri nhiam mɔ ba la̱r yɛ mɔ. Riet rɔ. Mɔ bä la̱r yɛ kä ca la̱r yɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä bɛ nyɔn repeat kä nɛy ri liŋä yɛ kɛ. Gaatkun mëë yiëë wä la ɣöö dikɛ wä cak duel nyawä. Riet ɛ nhiam mëë ya kɔc käm ni kɛn ya ca kɛ wä jiö nyaw. Mä kɛ dɔ̱ŋ mɔ man lendiɛn kɛ wacdiɛn jɛ kɛ wä jiö kä kuɛɛl ɛ guic in ɣöö ŋam ɛ dee cam. Kɛ ɣöö ya kɛ jiö mandiɛn ɛ ka̱p na riet ɛ nhiamdiɛn. Cu gaat cukɛ wä cukɛ luc ni jɔk ɛ puc in ɣöö riet ɛ nhiam mëë ya liŋ kɛn in ɣöö ɛ ca kɛ jiö nyaw ɛ ŋam ɛ dee cam. Ɛ jɛn ɛ yuɔk ɛ luɔ̱c mandiɛn ɛ kɛn. Gaat kä ŋuni ɛ la̱r. Cɛ kɔ jiö ɛ cɛ ɛ yɛn kä ŋam ɛ dee bä cam. Cɛ kulɛ jiö kä mɛ kɔc com ni mi̱eth thi̱n ɛ ŋu. Mɛ kɔc com ni mi̱eth thi̱n ɛ ŋu. Cu gɔaa ni ɣöö dee nääni kɛ nhial. Kɛ kel mä nhiam inan ca liŋ kɛn. Kel mä nhiam mä mi yi liŋ bä mi la bikɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä ca cän ji̱ kɛ nyaw. Kä nyaw la bä mi̱th ni ɛn duelu. La moc ni jɛ mi̱eth ji̱n. Mi ciɛ go̱ri biɛnä biɛnä. Wuni mɔ go̱r ni kɔn ɛ wur mi jal ɛ Kiir. Kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ wur mi jal ɛ Col Thɔnɔ. Wuni gan wärä wanɛ thi̱n. Lanɛ yɛ Junub na lamnɛ majority. Ɛ jɛ la̱t yɛn ɛ walɛ kä I will repeat it kä cɛ tuɔɔni kä day one ɛn ɣöö Junub lamnɛ majority. Junub kä community dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lamnɛ majority. Take it from me. Thilɛ majority mi jɔal kɛ Ja̱ŋ ɛn inan ɛ lie. Ka yim buuni bɔy pak. Thilɛ majority mi la wä rɔɔdɛ wä go̱r, wä rɔɔdɛ wä go̱r nɛy rɛ kɔŋ. Min nyuuth jɛ kä mɔ evident cäŋ ji̱ wun na wä ni guɔ̱l ɣɔk bä dee wä thiec wur jäŋ kä mɔ la mɛ majority mɛ kuɛɛr adun lɛ wä go̱r Uganda ni mɛ wiaa tɔr bo̱r ni wä nööŋ wiaa kä majority. Ɛ majority dun mɛ jian a kukɛ lɛ lam boy kɛn kɛ boy yu. Kä gua̱th ti kɔn in bi study kä wur jäŋ thi̱n in te yɛn tɔ. Kɔn lamnɛ majority kä Junub kä nɛy ti kɔn ruac kɛ ɣöö kɔn yan a thuɔ̱k ka̱n a thuɔ̱k nɛy ti kɔn. Luɔk mi nan cu ja bia lat kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ken a thuɔ̱k dhɔr in cɔal kɛ Junub. Mi lɔcdu jiath cu ja lat i̱ Junub kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri can a thuɔ̱k. Ni nɛy ti kɔn ruac kɛ ɣöö kɔn ɛ 40% yan a wä thi̱n. No, you lying to yourself. Community dan cɛ tekä 40%. Dhɔr in cɔal kɛ Junub tɛkɛ maximum of 70 kɛ 60 dhɔr in ɛ half Junub. Ɛ jɛn in mɔ community dan. Half dhɔr in cɔal kɛ Junub. Kɛ I'm lying to myself. Ciɛ half dhɔr in cɔal kɛ Junub. Kɛ mɛ wee half bɛ la 50-50. 70% to 60% kä community dan. Ɛ jɛn in käp Junub. Kɛ anywhere tanɛ thi̱n. Magit ɛn ɣöö anywhere tanɛ thi̱n. Nɛn ja̱a̱ŋ ti kut ti kua kɔn lɛ dhɔl kɛ tanɛ kɛɛl kɛ. It means that tanɛ kɛ 70% out of 64 tribe. Kɛ 63. Tanɛ kɛ 70% kä community dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. 70% dhɔr in cɔal kɛ Junub ɛ kɔn. Canɛ jiɛn kä 80% ɛ dan in lar kɛ Gäräŋ, canɛ ben kä 70. Kɛ Gäräŋ cɛ lar 85%. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan mëë go̱o̱r kɛ Junub. Mä canɛ jiɛn thi̱n ala ɣöö canɛ 5, canɛ kɛ ŋuɔ. Kɛ canɛ 15, canɛ kɛ ŋuɔ. Canɛ ben kä diɛr mi yɔal kɛ 70. Ɛn ti yiëëth kɛ na kä Equatoria kɔn. Ɛn ti yiëëth kɛ na dhɔr mi cɔal kɛ Bor kɔn. Ɛn ti yiëëth kɛ na kä Unity State kɔn. Ɛn ti yiëëth kɛ na dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ kɛ kɔn. So mi luni ɣöö thilɛ ka kenɛ ɛn a wany ɛn wur jäŋä. Kä cɛ jɛ bi wany. Ɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa ɛn ni nan ɛ dhɔr. Dhɔr nan in ci rɔ mi ci nɛ ci na yɛ käp. Ɛ jiök kɛ kɔn ɛ banɛ wä kä diɛr mi yal ɛ 40, kuanɛ lɛ wä kä 40 kɛ ruɔ̱ndi. Mi lar kɛ yɛ Gäräŋ ɛ 80% ɛ kɔn. Go̱rɛ Junub kuanɛ lɛ wä kä 40 kɛ ruɔ̱ndi. Ca kɔn nä kɛ 2013 ɛ puc. Ɛ 2013 ɛ nɛ kɔn ɛ yɛ nä. Cɛ kɛ nä door to door. From 80% den ɛ wänä kä 40. Ma Junub ɛ kɔn jɔ. Junub ɛ kɔn. Ɛn ɛ kap kɛ dhɔr mi cɔal kɛ li̱c ɛ kɔn. Ɔ yɛn ɛ ŋa̱ni. Kɔn dhɔr nan cu jabɛ kɔn käp ɛn inan ɛ dhɔr kɛnɛ wɛy mɔ la ɣöö mi ci raan mi cɛ guic ɛ la ɣöö derɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn bi̱n. Kɛ jɛ ko̱o̱ŋ kɛrɛw tɔ̱ ti kɔn bi raan bɛ kä yuth. Ɛn ɣöö kɔn ɛ cu ja ɛ ram inan bä cɛ lar jɛ ɛn ɣöö kɔn ɛ ka̱n ɛ cop thi̱n. Ram mi lar jɛ mi päl jɛ raan rɛ kɛ thok dee yan ɛ cop kä puɔri. Wur jäŋ ɛ thilɛ puɔri mi naŋ kɔn thi̱n. Take it from me, thilɛ puɔri mi naŋ kɔn thi̱n. Cɛ lar ji̱n ɛn gɔaa. Banɛ joc ɛ ta̱nɛ kä 70%. Mi ci li̱w ni kɔn kɛ lia̱a̱k ëëdan ëë ca nööŋ ni kɔn banɛ joc ko̱ kɛn bä. Guɔ̱thnɛ kɛ yɛn a guth bɛl ɛn duɔ̱ɔ̱r canɛ nɛn kä Wulaŋ mëëdan kɛnɛ Nathir. Guth ëë a guth kɛ gaat kɔn dee la jiöön kɔn banɛ wä kä 40%. Ɛn gaat kɔn kual la̱t ni ŋuk kɛn ma yɛrɛ mi bay nɛn la̱t inan la̱t kɛ gaat kɔn. Gaat kɔn kual la̱t ni ŋuk kɛn. Ciɛ nɛy dan ëë yan kun nɛn kä Nathir. Banɛ percentage inan a wuɔc nɛ kɛ banɛ bɛ käp nɛ percentage inan a kamɛ kɔn kɛn gaat kɔn kual la̱t ni ŋuk kɛn. La kua kɔn confuse kɛ riet kɛ ruac in ti tɔ̱ kɛn gaat kɔn la̱t kɛn ni ŋuk kɛn. Ɛn ti na̱k kɛ kɛn yiëë na. Ti na̱k kɛ gaat kɔn yiëë na mëë yanɛ ku nɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë kua ma jur kua gi̱r thi̱n kɛn. Ŋäc jɛ kɛn ëë ran di̱t a näk kɛn kä nɛy ti yɛn tɔ̱ tëë a näk kɛn. Te thilɛ percentage mä ka̱m kɛ piny kɛ ɛn gɔɔlɔ ɛn gɔɔl in ku kɔn ɛ jiɔ banɛ wä piny. Kɔn jiɔ ja yɛn a jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa mi la bi wun wä ni mɔ ya ca la wä kenɛ ca rɔ kenɛ gɔŋ. Cu ja ba kɔn dhiär kɛ mä ci mɔ jɛn. A jɛ kua la̱r yɛn a jɛ kua päl ni kä ko̱r buɔɔr kä Gatdet ɛ kä pa̱a̱l ɛn tɔ diaal lɔ. Ca bi ruac a jɛ kua lar ni kɛ jɛn duŋ Nathir kɛnɛ Wulaŋ kä ruaadɛ. Canɛ percentage mi ni̱n di kulɛ ka̱m piny. Ɛn inan ti kɔn kɛ ruacni ram inan in dhɔr rɔɔdɛ. Kɛ ruacni ti yi tɔ̱ ruac ram inan in ŋäcɛ. Guiy ni jɛn wec nuɔrɛ derɛ la derɛ terɛ derɛ kɛ la̱th wi̱i̱dɛ. Kä percentage ɛ ya ka̱m ɛ ya ka̱m raar ɛ kɛn dhɔl. Cien jɛn ɛ mëë kualɛ ker ni kɛ kɛn. Ker ni kɛ kɛn bä ɛ kɛn pua̱nykiɛn ɛn dhɔl pua̱nykiɛn ɛ la wä kua tha̱a̱ŋkiɛn dee kɔn i̱ ca go̱r ba päl ɛ kɛn kualɛ lor kɛn ɛ yiër. Ɛ percent yɛn ɛ wuni ruac car nan i̱ ruac nɛy te la wä kueckɛ lotdɛ ruac kɛ car. Ɛn car ruac car kɛ ruac car nan ruac nɛy kɔn car. Ɛn dhɔl ɛn i̱ ca luäŋni na kɛn. Dhɔl pa̱ny dhɔl kɔn i̱ te dhɔl kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Nathir kɛ ca luäŋni na kɛn. Ɛ lak la bia kɔn la kuɔ ɛ tɛk ɛ percentage dan ba no̱o̱ŋ piny. Tɛk ɛ wur mi lua̱a̱n ɛ ni jɛ mi dee percentage dan bɛ no̱o̱ŋ piny ɛ puc. Mi ken ɛ mi̱eer kä ɣöö kɔn i̱ ji̱ nubi ni banɛ wä kä peace. Bɛ te percentage ba no̱o̱ŋ piny ɛ puc gɔl ɣɔn. Ciɛ ruac ram mi rɔɔdɛ dhɔr ɛn inan. Ciɛ ruac gua̱n dhɔr ɛn inan. Tëk gi̱t ɛn ëë ya la̱t ɛ dhɔl kä Nathir. Tëk gi̱t kɛ mëë ya la̱t ɛ Marum Peter. Ku kä kɔn pɛ naŋ kɛ kä percentage ɛmɛ ji̱n yuth piny gɔɔl lanɛ kedä. Ɛ jɛ kua̱n lanɛ duŋ Nathir kɛnɛ mëë ya la̱t ɛ Marum. Dhɔr mi jɔal kɛ Bor. Ɛn percentage dan bɛ wä piny ɛ puc. Ma ram mi yɛn ɔ go̱o̱r ni jɛn ɔ bɛ rɔɔdɛ tiɛ piny kɛ wɛydɛ mi nan in la wä cɛ ŋäc. Ko jɛn jɛ pɛl. Ko mi la wä mi pɛl ɛ puc. Derɛ ŋa̱c ni kɛ nɛy dan ɛ ya la̱t ɛ Marum Peter. Dhɔr mi cɔal kɛ Bor derɛ ŋa̱c ni gɔaa ram mi yɛn ɔ yɛ ti̱i̱ni kɔn piny ti̱i̱ni rɔɔdɛ piny kɛ dirɛ mi cɔal kɛ wamɛ. Cɛ jɛ ŋäc cɛ jɛ liŋ ni wä jɛn ɛ ti̱i̱ni rɔɔdɛ piny ni. Kä kɔn wuni kɔn cu ja ba kɔn wä nä thän. Ɛ ram mä la wä bi la wä kuɛl ɛ dua̱cnɛ kɔn dual kɛ baŋ. Mëë ya la̱t ɛ Peter Gatdet ni ŋäc kɔn ɛ mënɛ ram mëë yɛ lɔc ɛ rɛt. Kɔ credit la kam ɣän kinyɛ ji̱n la kam ɛ gua̱ndɛ nɛ ram mëë ya lɔc ɛ rɛt ɛ Peter Gatdet. Derɛ wee percentage an ba no̱o̱ŋ piny ɛ puc. Kuanɛ ni la̱t ni ŋu kɔn dee ku thiec ni kɔn la̱t ni ŋu, especially ji̱ ram mi naan la ruac. Ɛ ca lat ɛ ja̱ŋ ɛ bɛ kɔn ɣän kä puɔr kuanɛ ni la̱t ni ŋu, la̱t dan ni ŋu. Ɛ ku kɔn bɛ näk ɛ cieŋ däär. Ɛ yan ɛ ter kɔn yan ɛ la̱th wi̱i̱dan kɛ bɛ kɔn bɛ näk kɛ wä däär. Mi canɛ wä däär yan ɛ kulɛ kui̱c ɛn wä den ɛ wä. Nɛnɛ jɛ kua̱p päl ɛ duŋ Nathir bä. Nɛnɛ wa ɣɔ̱k kɔn mëë wa kɛ wä luɔ̱c jɔk ɛ gaat kɔn. Kä ja̱a̱ŋ ba liet ti̱ti̱. Ɛn ɛ yo Yɛn ɛ cu ja pual ɛ kɔn yɛn ɛ kɔn ci raan cɛ give up cu ja pual ɛ gɔlan. Gɔlan cu ja pual ɛ jɛ. Ma wä raan rɔɔdɛ wä drug dɔɔn la jɛn. Jiöni jɛ tir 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 ɛn ɛn gɔaa. Ci bi drug ni kɔ ci bi no̱o̱ni kɔ piny. Meni ji̱n kärɔadu kɔn yɛ guic ya̱a̱tdɛdu. Otherwise ma yia guic ɛn ti kɔn ɛn ca la go̱o̱ri kɛn ɣöö ba cier ti la la̱t kɛ gaat kɔn ca go̱o̱ri yɛn ɣöö ba cier ko̱ dhei kɛn ɛ la̱tdiɛn. Meni mä dee jiee kɛn bä mä dee wee lip kɛ bä bi ŋɔ̱a̱m bi rɔɔdɛ bar kä ciɛ la̱tdä ɛn ɛ yɛn ɔ. Canɛ ri kɔn in go̱o̱r kɛ kɛn cakɛ bi nyuɔ̱th ɣöö kɛn ɛ bar idiɛn bar bi puɔr kɛ nyan kɔn. Mɛ la cɔal kɛ ŋi̱dɛ. Ŋi̱dɛ nan ɛ wɛy mi göl ɛ wɛy kä ɣöö ram mi näk ji̱ biɛ ji̱ nä. Mi liŋi ram mi cɔal kɛ ram ɛ ŋi̱t ɛ ŋi̱t. Ca bi ŋi̱t ni kɔn banɛ nɛr kɔn banɛ ŋi̱t. Ca bi la ŋi̱t ni kɔn run run. Ɛ ŋot ci nɛr kɔn yi bi ŋi̱t thili lɔc ji̱ ram mi yɛn ɔ. Kä mi wanɛ gaat kɔn mi wanɛ wä nyuɔ̱thni kɛ ɣöö ɛ kɛ tin beti. Mana jiöni na bar rɔ̱dun jɔ. Ku a läni na kɛ nhiam ɛ kɔn ɛ banä. Gaat kɔn mëë a nyin yɛn mëë a wä luɔc jɔk kɛn ni. Nɛ di̱t tin pär dhial ka̱n ɛ liŋ kɛn. Kɛ yi bä mi̱th guäc ca nyin yɛn a wä nuɔ̱n thi̱n kɛn. Yɛn cu ja banɛ wecdan banɛ moc. Kɛ dual inan yi käp. Ɛ bi wecdan i̱ biɛ no̱o̱ŋ piny. Wecdan ŋäcni jɛn ɛn walɛ ya la̱th ji̱ wur mi yɔal ɛ ki̱ny ɛ jeny. Canɛ bi wä kä puɔt mi nani la̱tdi. Ɛn nɛmɛ yi̱i̱ guic ɛn ti kɔn in la̱t rɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mä wi̱i̱ kɔn wä jiɔp banɛ wä puɔt ɛn nɛy tɔ bi ben kä 20. Ɛn nɛmɛ dhɔl in nä credibility nan la̱t rɛ gaat kɔn. Ɛn nɛy ti yɛn tɔ mä wa wä wee banɛ ben kä puɔt i̱ bikɛ wä kä 20. Ɛn kualɛ wä nuuni nɛy ti kɔn kɛn ɔ. Ci they are close, cikɛ la close kɛ 20. Kömä linyɛ kɔn kɛn ɔ ni yanɛ kɔn dee lɛ wä go̱o̱r kɛn. Mana they are closer. Cikɛ la too close. So kä min dee com ni ji̱ kɛ dee la̱r ji̱ ca com ni ji̱ bä. La̱r yɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä min ani ŋäc yɛ dee wä mɔ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Mä yiëë ji̱ ɛn duŋ Nathɛr ëëdan. Mä yiëë ku ji̱. Gaat kɔn mëë yar diɛn depend. Kä cukɛ ŋur bä cukɛ te ni kɛ ɛn jɛn lɔcdan ɛmɛ mɛ gɔaa kɛ lɔ̱ŋ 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 ɛn la lar ɛ Kuoth ɛ kɔn ca gɔaa. Ŋot kɛ luɔrɛ kɛ nɛy ti kɔn in ti kɔn in la ɣöö kualɛ tɔr ray ni kɛ luɔrɛ kɛ rɛ yiër kɛn. Kä credibility mi yɛn ɔ ya käp kɔn ɛ wur jäŋ. Ɛ desperate ɛ yɛ la̱r yɛn ɣöö wur jäŋ ɛ desperate. Kä ɣöö bɛ la desperate ɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Ɛn bä pek ɛn wanɔ, bia ku te mal gua̱thnikun diaal. Ɛnɔ ɛ jɛn ɛn kinyɛ ja̱ny in la ŋäc yɛn ɛn ɛ wän. Ɛn cɔal rɔɔdɛ gan wärä mi ci rɔɔdɛ luät kä community dan. Kä ci rɔɔdɛ mɛ luät for the rest of his life. Ɛ my promise. Ŋa̱th jɛ kä vision dä rɛy ŋiɛthdä ɛ nööŋ community dan ɛmɛ ɛ duundan mä ya kɔn ca thi̱n ɛ Kuoth ɛ ca kɔn. Mä I will never even regret. Kä I will never even give somebody a room. Nɛ 19 lowri kɔn. Kamɛ ruac jɔɔdiɛn. Kɔ 19 lowri ɛn dir mi yal kɛ 39 cikɛ lät. Guɛyɛ history dan, guɛyɛ jɛn ɛn gɔaa history dan kɔn ka nuɔrɛ ɛn go̱o̱ri jɛn ɣöö history dan gui̱cɛ. 1991 ɛ la̱r kɛ gatdan mi cɔal kɛ Riek Machar. Guic ti kɔn ku relate kɛ 1991. Mi yikɛ succeed mënɛ 1991 bɛ succeed. Kä ɛ kac kä bä cɛ succeed already 1991. Kɛ ɣän la la̱t rɔɔdɛ kac kä rɔɔdɛ thilɛ buɔɔr. Kɛ ɣän mi go̱o̱r bä mi yi muɔc jɛn ɛ bɛ lar cɛ ko̱t kä 1991 cɛ succeed kä guic ti kɔn yi succeed kɛ 1991. Wä go̱o̱rɛ mɛnɛ Russia wa̱a̱dɛ go̱o̱rɛ ni wä ŋum yi succeed kä Russia kɛ 1991. Go̱o̱r 1991. Mi ci Riek Machar mi yɛ succeed thi̱n ɛ ya Jinub ɛ ya jiɛ. Mɛnɛ 1991 go̱o̱rɛ ni wä kɛ ŋuni te yi succeed kɛ 1991. Do your own research. Läni research du. Do it. Län yɛ kɛ do it. Cu ja bi Riek Machar bi challenge baŋ. Ɛmɛ yɛ kam ji̱n ɔ läthni kɛ table kɛ du läthni research du. Mi kui̱ gɔ̱a̱r wër kä research kä Google bi ɛ gɔ̱r what happened in 1991. Bɛ kä nööŋ ji̱ kɛn diaal ɛ nyin 1991. Kä most of them cikɛ succeed in diaal, including mɛn ɛ Junub. So jɛn bi ba̱ny ji̱ kä table wun ɛ yɛn ɔ. Jɛn ɛn Kinyɛ Jany. Under my name ɛ Kinyɛ Jany. Kä biɛ wä nyɔ jek kä Kinyɛ Jany kä ram mi raan have news and analysis. Ɛnɔ. Kɛ new year ca bi jiöni ji̱ di. I will come out and bi ŋä ji̱ kä YouTube. Bi ŋä ji̱ kä diɛr mi yɔal kɛ my diɛr mi yɔal kɛ my page. Kä ram mi raan have kä bi ŋä ji̱ kä under Kinyɛ Jany la luaŋ kɛ nu bä ma̱a̱t ɛn to diaal lɔ. Cɛnɛ mi gat tëë kɔn i̱ la waŋ wä jiäk kɛn kä YouTube. They asking me. But nothing open kä my media kä dier kä way nan la bak ba play and everything. 2026 wanɛ thinɛ. Nɛ proof nan ya noŋ ɛ wur mi yal ɛ wɛk a tɛny. Ɛ noŋ ɛ dhɔr mi yal ɛ Pan Thɔw ɛ part of Unity State. Min bä kulɛ ba̱ny jɛ thi̱n. Pan Thɔw ɛ translator kä wur jäŋä. Cuɔrɛ naŋ ɛ dhɔr mi cɔal kɛ English ɛ jɛn ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Ko kɛn gua̱th ti kɔn la kua i̱ confuse thi̱n ɛ wur jäŋä te yɛn tɔ ɛ translator ɛ kɛ. Jɛn kua translate nɛ name mi cɔal kɛ English. Kɛ lukɛ diɛn ba kulɛ cɔl ɛ Pan Thɔw. Kɛ lukɛ dan kɔn nuɔri bä den ɛ cɔl ɛ dhɔr thɔari. Ma na lukɛ ni kɔn diaal cɛ luk ni ɣöö cä kɔ ji̱n mi wi̱i̱ raan wi̱i̱ pal ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ciɛc ni nhiamdu kɛ lukɛ mi ŋäci. Ji̱n ti̱kɛ riɛk. Min luɔc kɛ ja̱a̱ŋ min wa wä cɔl jɛ, jɛn ɛ translator ɛ jɛn. It's not because ɛ jɛn ɛ dhɔriɛn. Lukɛ mi nan cu ja ben confuse ciɛ dhɔriɛn. Ɛ lukɛ ni jɛn lo jɛn mi cɔal kɛ English. And then mi ya wä translate kɛ lukɛ ja̱a̱ni ba wä cɔl ɛ Pan Thɔw kɛn kɛ ɛ lukɛ ja̱a̱ni nɔmɔ. Ciɛ lukɛ bi ta Junubin. Ba den thɔw kä kɔn. Ɛ kɛn ɛ pan ɛ kɛn i̱ wä la different ko thɔw banɛ cɔl ɛ thɔw. And then pan kä kɔn banɛ cɔl ɛ wei kɛ banɛ cɔl ɛ gɔl. Kɛ banɛ cɔl ɛ gua̱a̱th thɔari. So bi wä differentiate ni gua̱a̱th ba den thɔw kä rɔadɛ ni kä rɔadɛ liŋɛ ni wä thɔw cɔal kɛ jɛ thɔw kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ lukɛ diɛn mi yi pan ku nɛn thi̱n. Ɛn pan kä kɔn mi yi wä kä lukɛ dan ɛn pan ɛ dee dɔar kä kɔn. Mi guɛl thokdan kɛ thok ja̱a̱ni gɔaa mi ram inan la wee ci kɛ gan man leni kɔn no. Pan in la cɔal kɛ pan ɛ dee dɔar kä kɔn. Mi rup thɔari ba cɔl rup thɔari. Ba cɔl kɛ ɛn thɔari ni rup thɔari. Mi rup lɛɛri ba cɔl rup lɛɛri. Mi rup nyɔni ba cɔl rup nyɔni. Mi rup mi tini kɔthin ba cɔl rup kɔni. But kä wur jäŋä la cɔl ni gua̱a̱th ma jäŋä ni gua̱a̱th in caŋ bä cɔl ɛ pan. So mi luni ɣän inan cu ja bi wur jäŋä na kä day one. Cä na jiö ɛn translator mɛ ca bi use ɛ wur jäŋä mɛ. Mä cɔl ɛ dhɔr mɛ cɔl kɛ English. Ɣä cɛ wä translate bɛ cɔl ɛ Pan Thɔw ɛn inan ɛ translator ɛ jɛn. It's not because it tɛkɛ mä ŋi̱i̱c kɛ thi̱n kɛn. Tɛm bä tɛk gat nuɔ̱ɔ̱ri mi yi bɛ raar bä wurɛ nhɔk laat ku gat inan yi bɛ raar. Gat wee gua̱a̱r in laat ku ti kɔn in lat di. Nhɔk kɛ. Nɛ ɣöö tämɛ lɛ̈ɛ̈lɛ bä cɔɔl ɛ Pan Akuac. Kɛ luk Pan Akuac ciɛ lukɛ dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nhɔk i̱ kɛn ti kɔn in lat di kɛ ɣän mä gat nuɔ̱ɔ̱ri mi go̱o̱ri ɣöö kɔn lan. Kɔn ma den ɛ wee cɔl ɛ Rup Kuac. Ɛn instead ni ɣöö ba cɔl ɛ Pan Akuac ma kɔn den ɛ cɔl ɛ Rup Kuac ɛ la kɔn. What is wrong with it? Ram mi yiëë cɔl i̱ Pan Akuac kɔn kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri den ɛ yo̱ cɔl i̱ Rup Kuac. Wuni community tɛ gaat ta ben raar thi̱n nä. How do mi ɣän kinyɛ jeny ba yɛ la̱r reality mi la la̱r yɛ. Mi thil rɛy dɛ thilɛ kac. Pan Akuac inan kɔn banɛ cɔl i̱ jɛ Rup Kuac muc i̱ banɛ cɔl i̱ Pan Akuac ɛn pan canɛ wä ruac kɛ luk kɛ ja̱a̱ni kɛ ruɔ̱n in diɛn. Kɔn ti kɔn in ken kɔn in la wä bia gat mä la wä mä kulɛ guɔ̱rä na bia jɛ confuse bɛ yo̱o̱ do̱r kɛ in jɛn ciöri nan in la wä. Cakɛ na nɛy te kɔŋ. Ciakɛ bi translate kɛ thokdan. Rup Kuac banɛ cɔl Rup Kuac. Kä mä Dhɔr Kuay banɛ cɔl i̱ Dhɔr Kuay. Canɛ bi cɔl i̱ Pan. Banɛ cɔl i̱ Dhɔr Kuay. Ɛn kɛn kɔn in go̱o̱r in ɣöö bi ya alert kɛ jɛ ɛn yɛn ɔ, kä guɛy jɛ. Confusion. Banɛ ruac thi̱n kɛ 2026. Ca kɔn bi nyɔk confuse anymore. Kä kɔkɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in la ɣöö cɛ kɔ ca la ɣöö kenɛ cara kenɛ gɔŋ. There tamda kɛ jɛn 2026. Mä cɛ allow kɛ 2025. Ala ɣöö ca kɔ rɔ da recognize ca da guic kam ni kɔ. Kɛ thuɔ̱k mä lar kɛ jɛ gat muɔɔr biɛ jakä ɣöö biɛ approve ni ɣöö thuɔ̱k ni latdɛ. Ci mɔ kac ɛmɛ banɛ bɛ da̱a̱k ni community dan banɛ bɛ da̱a̱k däärɛ. Kɔn jɛ ni la mi la te nɛy thi̱n kä day one ni ɣöö kac. Mä tɛ gat te ca bɛ proof kɛn walɛ ci na bi ruac kɛ kac. Ma na tin guɔ̱rɛ kɔ. Ma la ni thuɔ̱k kɛn. So bä pek wanɔ, bi Kuoth guec bɛ te kɛɛl kɛ ɛn ram mä la ɣöö ci ben guiy ni mi nan, kä meni ram mä la ɣöö ci exit. Dee jiök Kuoth wecdan ala Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ te kɛɛl yɛ gua̱thnikun diaal. Kä I mean it, la luɔt ni jɛ. Dhɔran ɛmɛ mä la ɣöö mä jiök mä kuayɛ promise ni ɣöö ca bi exit thi̱n. Bä te ni thi̱n. I promise myself. But jiö ni kɔn ɛn ɣöö min bä nyɔɔn kɛ bä yɛ remind kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn ruac kɛ ɣöö kɔn banɛ wä kä 40%. Don't even lie. Jiö ja biɛ bɛ la̱r community Nuɔrä. Kä gaat Nuɔrä kua la̱r ni ŋukɛn. Gaat Nuɔrä kulɛ nyieny na la̱r ni ŋukɛn. Cia mi liɛŋ la thop ni rɔ̱diɛn ni kɛ waw ni kɛ rɔ̱diɛn ma waw ni na jɔk kɛn jɔk. Magit kä yɛ ka̱m ji̱n ni gɔaa waw ni na kɛn jɔk. Ɔ ji̱n la wä kɛ la wä ni kɛn rɔ ba diɛn thop. Ma ram mi guic jɛ la wä banɛ wä kä 40. Ɛ ram mi jiɛn ɔ bɛ wä kä 20. Mi la luɔc kɛ duŋ gɔaa lan ɛ gaat kɔn. Ŋäcni jɛ ni kɛ kam buɔrɛ mɛ. Kam buɔrɛ mɛ. Mëë wä wur mi cɔal kɛ Gatwec mi mɔ wur gɔaa lan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë wä kɛ kɛn gaat ja̱a̱ni. What happened? Kä mëë a la̱r gaat kɔn. Ala wä bia dhɔr mi duun di̱i̱t bia ku la no̱ŋ kɔn. Dhɔr in yi käp bia ku la no̱ŋ kɔn. Ala wä yi credibility in la̱r kɛ gaat kɔn i̱ ciɛ ŋäc. Kam buɔrɛ ni ŋun ɛ yi tuɔɔk ni. Gatwec yɛ wä ciö thor biɛl mëë wä tul. Wi̱cärä. Ci ŋu tuɔɔk ni. What happened? Palɛ duŋ Peter Gatdet. Ni nɛy tëë kɔn ëë kualɛ naŋ bi wä Bor. Ci ŋu tuɔɔk ni. Kɛ jiak guic ɛ video ni kɔn la kuɔn ɛ kɔn ɛ banɛ wä piny banɛ wanɛ piny kɛ ruɔ̱n ɛ diɛn. Ɛ ruɔ̱n diɛn ɛnɔ la canɛ yiëëth kɛ na thi̱n ɔ. Kɔn ni nan banɛ wä piny kɛ jɛ mɛ canɛ yiëëth kɛ na thi̱n. Ɛ mɛ ŋa̱t kɔn ɛ cikɛ wä ko̱r ɛ ji̱ wä waŋ ko̱r. Prove yourself kä cɛ la̱r ji̱ walɛ ɣän kinyɛ jieny. Thilɛ percentage mi bi kɔn nuun thi̱n kä ci community nan in gak kɛ kɔn i̱ yɛ bi wä thi̱n. Cuɛ päl raar kɛ lɛpdu kä cuɛ nyɔk kɛ lat mɛ wanɛ kä 2026. Kä ci proof ɛn ɣöö kuɛ proof ni kä mëë ca la̱r. Ɛ tɔ̱r kɛn gat man ɛ kaŋ. Ci tɔ̱r jiɛn nhiamdan ci ma jur jiɛn. Kä nɛ ma jur ɛ nɛy dee kɔn i̱ jiɛn ɛ kɛ mëni nyiee kɔn bä kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä bä. Canɛ bɛ wi̱i̱ ɛ bä mëni nɛ kɔn ɛ kɔn ɛ yadiɛn ma̱rkɛ. Ci bä jiɛn mëni nyiee kɔn. Kän inan ciɛ mɛ la ɣöö we can even proud of it. Mi kuanɛ lɛ com ni rɔ̱dan i̱ cuɔn ɛ wä kä ram mi la ɣöö mi wɛ kɔn i̱ lät ɛmɛ jiääk mi wa wëë luɔ̱c ɛmɛ jiääk gaat kɔn. Mi ni ji̱n bɛ biɛ wä lo̱k mi yi rɔɔd ma̱r cɛ. I believe yi jiɛn mi ni nyiee kɔn. Kä we are not even happy. Ɛn ɣöö ciɛ wä kä wrong side. Koth ɛmuɔ̱ɔ̱n mi wi̱i̱ wä kä wrong side mi wi̱i̱ ɣöö dui̱r ji̱th biɛ ŋa̱c ɛ wrong side. Bɛ wä nɛn jiäk kɛ ji̱. Kɔn community dan mi yi wä kä wrong side biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cu ja̱ bi lat ni jɛn ɣöö community dan ni tɛkɛ percentage mi bɛ min thi̱n. Mi ni ji̱n bä wrong side yi wä thi̱n. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba ji̱ wuuc ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä ba ji̱ bɛ jakä accountable gɔlan. Wrong side cu ja̱ biɛ jɛ guic ɛla ɣöö tɛkɛ ram mi biɛ support. Mi wi̱c ɔ support ku support ni mɔ baŋ. Nɛn duŋ Nathɛr ni te nɛy rɛ kɔn ɛ juuc kɛl ɛ gat ja̱a̱n in tämɛ ya a kɔn ɛ ja̱a̱ŋ gɔlan. Ɛ jɛn ɛ yiëë kulɛ ben nhial kɛ ciötdiɛn ɔ ben nhial kɛ ciöt Majur. Ko kɛn ya kuɛn ɛ la nɛɛkiɛn ko jɛn jɛ wrong side yiëë ku käp ɛnɔ. Mëë ci wä ni na wur mi jɔal ɛ kɔn col. Ɛ yɛ wä thi̱n ko wrong side ɛn kɔaŋ ɛn tämɛ yäŋ yɛ ria̱a̱r. Ma yɛ cɛ ku wä kɛn jɛ wrong side a dil kädɛ. Ji̱n cäri kɛ ca̱r mi bum not even ca̱r in luɛl luɛl nan. Nä nɛ kɔn dee tɔ gaat kɔn. Tëë yi wä ca̱r diɛn ma̱r nɛ iti. Cikɛ wä kä wrong side. Kä wrong side in yi wä thi̱n ɛn kɛn in tämɛ cakɛ jakä kɔn ibolä kɛn. Ca bi la ni Majur kä rɔɔdɛ. Ko kɛn min te ŋi̱thdiɛn lar kɛn ɣöö cieŋ ji̱ li̱w bä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. So ɛn mä lapi wut nuɔ̱ɔ̱rä wut ɛ cär ca̱r wä jɛ la ca̱r mä lɛm. Kä mi bä repeat kɛ bä nyɔl lär ji̱ kä will be my last word. Puɔt mi nan cu ruac nyɔk kɛ jɛ. Either ci rɔɔdu dhɔr. Either credibility lar kɛ gaat kɔn ci ŋäc. Ko labi ram kɛl kä ni kɔn in dua̱c gaat kɔn dua̱c kɛ duɔl kɛn. Cikɛ jiö ɛn ɣöö gaari cia lar yak lar bi jiö ni ɛ congratulation ɛn instead ɛn ɣöö bi lɛ bä lan a det bikɛ jiö Mukruk. Canɛ mëë canɛ kɛ lar Mukruk dhɔr mɛ cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. We did it kä ɛ jɛn ta̱a̱ jɔɔr ɛn kinyɛ jieny ɛ walɛ. Ɛ jɛn kua wur mi cɔal kɛ kaŋ ma kan kua yɛ lɛ support. Jiö ni yɛ Mukruk Gatwec. You did your part. So kä kɔn jalɛ kɛ Mukruk cu ja bi jalɛ kɔn kɛ dhɔr mi duŋ di̱t mi yi käp kä keŋ ɛ käp kä kɛ gat ma gui̱i̱r ɛ ken ɛ käp. Cok rɔn bia tɛmal. Bye bye.